Генеральные спонсоры трансляции Игры Дыгына 2018 группа компаний СТ, нефтяная компания Туймада нефть, акционерное общество ДСК, аэропорт Якутск, группа компаний Утум Плюс, многопрофильный медицинский центр Family Clinic, салон женской одежды Донна С. Группа «Утум Плюс» приглашает принять участие в долевом строительстве жилого дома по улице Петра Алексеева со сроком сдачи в конце текущего года. Квартиры с отделкой под ключ по разумным ценам. Никакого ремонта и поездок по строительным магазинам, вы просто заселяетесь и живете. Туймада нефть. Уверенность на северных дорогах. Меня зовут Ариан. Самое ценное в этой жизни я доверяю только многопрофильному медицинскому центру Family Clinic, где работают лучшие специалисты. Доверив свое здоровье Family Clinic, я могу быть уверен в будущем своих любимых. На старт! Внимание! Новый дом по улице Лермонтова напротив стадиона Туймада. Квартира от застройщика АО ДСК в центре Якутска. Продажи стартовали. Торопитесь! Аэропорт Якутск. Небо начинается с земли. Я Егор Филиппов, участник игр Дугина. Выбрал надежного партнера и доверил им строительство своего дома. Закажи свой дом в СК «Север». Строительство загородного дома под ключ, бурение и установка свай, бетонные и сварочные работы. Работаем по ипотеке, материнскому капиталу и бартеру. Доверяйте свой дом профессионалам. Строительная компания СК «Север». Ваш дом, ваша крепость и ваш достаток. Үтүө күнүнэн күндү спорду сэҥэрээччилэр, саха көрдөрө компания эйиэхэ үс хатыҥтан Дыгын оонньууларын быһа эфирин саҕалыыр. Микрофоҥҥа редактор Николай Бестинов уонна мин кытта бу быһа эфири ыытарга көмөлөһүө. Дыгын оонньууларын алта төгүллээх кыайыылааҕа Николай Дьяконов. Николай, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ, бэһэҥҥи күн түмүгүнэн, бэһэҥҥи күн түмүгүнэн, дьэ, Егор Филиппов уонна Айсен Батуев иккиэн уонна очколаахтар иккиэн бастакы иккис миэстэни үллэстэ сылдьаллар. Бэһэҥҥи күн түмүгүнэн эн холобура бу уон саастаах Айсен Батуев маннык көтөрүттэн соһуйдун дуо? Тоҥ уон аҕыс эдэр уолга куһаҕана суох көрдөрүүнү көрдөрдө. Кини холобура атах оонньуутугар үһүс миэстэ тутум эргииригэр республика рекордун оҥордо. Оннуттан тугар маһыгар мөлтөх эбит. Маһыгар дигинэн олох үчүгэй эбит олар. Олох даҕаны бүгүн арыттаах да киириэн сөп балаһыанньалаах эбит. А так билетте эдэр буолан, этэ иинэ этэлик буолан туох маһыгар туох соҕус эбит. Пока результата мөлтөх эбит. Уонна бу Егор Филипповы уонна Айсен Ботуевы кытта тилэх баттаһа Николай Матаннанов, Петр Старосин уонна Артем Варданян сылдьаллар. Онон дьэ билигин өссө түөрт көрүҥү эһиэхэ кэпсиэхпит. Ол курдук оҕунан ытыы, сүүрүү, хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтэ хаалла. Биһиги быһа эфирбит генеральнай спонсордара Донна Ыс таҥас маҕаһыына, Сэттэ тутуу компанията Туймаада Нефть акционернай общество, Дьокуускай аэропорда, Утум Плюс компания, ДСК акционернай общество уонна Family Clinic медицина киинэ. Билигин сотору кэминэн оҕунан ытыы буолуоҕа. Оҕунан ытыыга манна бастаан куобаҕа ытыахтара, куобаҕа ыттахха 4 очко, куһу ытыахтара 6 очко уонна тииҥ баар буолуо. Тииҥи таптахха 10 очко. Бу быйыл оҕо ытыытыгар арыычча туох диэххэ сөбүй? Сахатытан диэххэ сөп дуу? Билигин бу булка чугаһатан кыыллары оҥорон оҥордулар. Урукку кэмҥэ били кеглилэри тарытыйыппылар. Манна оттон окко оттон син биир туох барыта буолуон сөп, ким барыта бастыан сөп. Инньэ гынан холобур бу ок кэнниттэн эмиэ буккуурдаххын сөп. Биир биир сыыһа туттуу батын баара эмиэ. Оттон ол кэнниттэн хапсаҕайга буолла син биир основной лидердэр син биир мин санаабар оттон куһаҕаны оһохтук киирсиэхтэрэ. Уонна оттон хапсаҕайга оттон билигин мин көрөрбүнэн оттон Федоров Владимир үчүгэйдик тустара буолуо. Тоҕо этэргин кини хапсаҕайыгар урук-уруккаттан оттон кыралаан киирсэр. Бу билиҥҥи уолаттар таһымнарыгар баҕас кини үчүгэйдик киирсиэхтээх. Онуттан Егор Филиппов эмиэ хапсаҕайа һин бэттэх кэлбитин былырыыҥҥаттан уже көрбүппүт. Быйыл холобур Инстаграм ситимигэр иһин дьарыктанарыгар игин барыта уонна ити чулуу хапсаҕайдьыттарбытын кытта батыһа диэн эмиэ үрдээҕин дьарыктанна. Артем Арданян хапсаҕайа эмиэ куһаҕана суох. То Николай Матаннана былырыын хапсаҕайыгар үчүгэй бааты киирсэ диэн аҕыйахта үһү күнтэн игин тулуйбат этэ. Ол били опыта суоҕуттан. То быйыл төһө чэллибитин эмиэ көрүөхпүт. Петр Старостин буоллаҕына били улахан матараамбалаах сылдьар инньэ гынан эмиэ боппуруостар бааллара буолуо. Онтон дьэ бу биллибэт уолаттар бааллар дьэ. Алексей Иванов оттон былырыын эмиэ куһаҕан оһохтук киирсибитэ. Батуев хапсаҕайын биһи көрө иликпит. Колесов хапсаҕайын эмиэ көрө иликпит. Тойтонов хапсаҕайа үчүгэй этэ гынан баран бээһээҥҥи киирсиитэ Эчэйиилээх быһыылаах Эчэйиилээх быһыылаах дуу хайдах дуу олох. Көрдөххө холку баата хаама сылдьар иин гынан баран бэйэтэ иилик киирсиэн баҕарбат дуу. Чэ санаатын уурбат. Бэҕэһээ маска бүтэһик миэстэ буолла дии. Оттон Айсен Семенов буоллаҕына кини хапсаҕайын эмиэ биирдэ да көрө иликпит, только кини дьэ көрөҥ уохтаах мас тардыытыгар үрдээх үчүгэйдик оттон республикаҕа куһаҕана оһох көрдөрүүлэрдээх уол. Онон оттон күүс туох баҕас баар буолуохтаах. Онон дьэ бүгүн хапсаҕайга бу лидердэргэ, бу эдэр хаҥа киирбит уолаттарбыт тугу көрдөрөллөрүн дьону кэтэһэбит. Оннук. Борис Движков эмиэ хапсаҕайын эмиэ биирдэ да көрө иликпит. Оннук. Манна тустунан дьарыктанар бу анаан-минээн хапсаҕайдыыр киһи диэн хуоҕун кэриэтэ дии. Манна Антон Тойтонов. Антон Тойтонов. Онон маастардар хуохтар дии. Бу холобур Сдвижковтаах Павел Друзьянов эмиэ билбэппит. Ата Павел Друзьянов уҥуоҕунан киппэ улахан уол эбит. Онон оттон эмиэ оттон үчүгэй тустууну көрдөрүө диэн эмиэ кэтэһэн көрөбүт. Оннотон Владимир Федоров бэҕэһээ маска барыларын икки нуулга кайталаан эмиэ элбэх киһини соһутта. Оннотон ыйааһынын эппит дии. Ыйааһынын күүс уоҕутунан эппит. Онон балана хапсаҕайыгар эмиэ оттон эбилүү булан сөп. Олох күүскэ эппит булан сөп. Онон да билин көрүөхпүт буолла. Билин олус интэриэһинэй хапсаҕай буолуоҕа. Таас да көтөх үүтэ олус интэриэһинэй. Та Владимир Федоров билим бастакы холонуута инньэ гынан онтон эһиилги сылга өссө үчүгэйдик бэлэмнэннэҕинэ холууру бу үс төгүл үһүгэр тохсус миэстэ буолан хаалла. Гынан көрдөрүүлэрэ наһаа орто соҕус көрдөрүү отуттан тахханы түһэллэр дии. Бу тутум эргииригэр буолла 12 буолан хаалла. Интигэ буолнайы тэбэн таһаар. Оннук. Элбэҕи тэбэн. Билиҥҥи туругунан санатабыт Егор Филиппов уонна Айсен Батуев иккиэн уоннуу очколаахтар бастакы иккис миэстэни үллэстэ сылдьаллар. Николай Матананов Таатта уола 11 очколаах үһүс миэстэҕэ сылдьар. Петр Старостин Чурапчы 16 очколаах төрдүс миэстэ. Артем Варданян Нам Боотура 16 очколаах бэһис миэстэ, Айсен Семенов Өлөөн Хүрбэ очколаах алтыс миэстэ, Владимир Федоров Ньурба Хүрбэккэ очколаах сэттис миэстэ, Борис Движков Амма Хүрбэккэ очколаах ахсыс миэстэ, Алексей Иванов Үөһээ Бүлүү Хүрбэккэ очколаах тоҕусус миэстэ, Павел Друзьянов Чурапчы Хүрбөтүөт очколаах онус миэстэ, Иннокентий Колесов Кэбээйи Хүрбэһэттэ очколаах 11 миэстэ уонна Антон Тойтонов Нам Боотура 34 очколаах 12 миэстэҕэ сылдьар. Биһигиннигитигэр Егор Филиппов. Антон бүгүн кэлбит эбит. Улууттан Сиэгэн Күөл нэһилиэгиттэн төрүттээх Иннокентий Колесов! Дьэ, кыттааччылары Кыттааччылары билсиһиннэрэн эрэллэр. Билсиһиннэрэн эрэллэр. Дьэрэ Павел Друзьянов иһиннигитигэр Чурапчы спортсмена. Алексей Иванов иһигиннигитигэр Үөһээ Бүлүү. Алексей Иванов билигин тохсус миэстэҕэ сылдьар. Күлбэккэ школа. Борис Сдвижков, Амма, Хүрбэккэ школах ахсыс миэстэҕэ сылдьар билигин. Ньурба Боотура Владимир Федоров Кини Күлбэккэ школа хэттис миэстэҕэ сылдьар, мастардыытыгар бастакы миэстэ буолбута. Ол эрэн тутум эргииргэ 12-ис, үс төгүл үскэ тохсус миэстэ буолбута. Эйгэннигитигэр Айсен Семенов Өлөөн улууһа Күлбэ школа алтыс миэстэҕэ сылдьар Айсен Семенов. Үрүҥ көмүс призера. Быйылгы мастардыытын республика үрүҥ көмүс, Россия түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера. Үс төгүл үскэ алтыс, тутум эргииригэр бэһис уонна мастардыыга бэһис миэстэни ылан Артем Варданян. Артем Варданян былырыыҥҥы Дыгын Өнүтүн иккис миэстэлээҕэ. Кини 16 очколаах. Бэһис миэстэҕэ сылдьар Нам Боотура. Мастардыыга дьэ спорт маастара, Россия финалиһа быйылгы. Яра Петр Старостин 2014 сыллаах Бүгүн Өнүтүн кыайыылааҕа Чурапчы Одьулууна кини 16 очколаах төрдүс миэстэҕэ сылдьар Петр Старостин улахан эчийии кэнниттэн бу киирсэ сылдьар отутааҕыттан нэдиэлэ анараа күтүөр атаҕын өлөрбүтэ улаханнык Вера Николай Матаннанов Таатта Ытык Күөлэ кини 11 очколаах билигин үһүс миэстэҕэ сылдьар Николай Матаннанов. Дэрэ хаамай эдэр кыттааччы Айсен Батуев Үөһээ Бүлүү. Иккис миэстэҕэ. Иккис миэстэҕэ 10 очколаах. 10 очколаах Үөһээ Бүлүү тутум эргииргэ 66 эргийэн республика рекордун олохтоото. Тутум эргииргэ 2 мүнүүтэ иһигэр 16 эргийдэ. Уонна үс төгүл үскэ үһүс миэстэ буолла. Уонна мастардыытыгар алтыс миэстэ. Онон 10 очколаах. Дьэ уоннаттан Егор Филиппов эмиэ 10 очколаах. Кини үс төгүл үскэ эрэллээхтик бастаабыта. Тутум эргииргэ үһүс миэстэ, сэттис миэстэ буолбута. Мастардыытыгар иккис миэстэ буолбута. Уонна билигин 10 очколаах бастаан иһэр. Бастаан иһэр. 2016, 2017 сыллаах Дыгын Анютун кыайыылааҕа Егор Филиппов Хаҥалас Сиинэттэн сылдьар. Судьяларбытын билсиһиннэрэн эрэллэр. Судьяларбыт Дмитрий Шарин салайыаҕа Гаврил Попов сүрүн секретарынан үлэлиэҕэ. Онна мастардыытыгар бэһээ Николай Андреевич Константинов бэйэтэ бэйэтэ үлэлээтэ. Ол курдук кини Россия сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ буолар. Оҕотугар бүгүн Баһиги маннарга көрүҥүн көрүллүөҕэ. Ира Николай, билигин бу оҕонон ытыыга ханнык хаачыстыба ирдэнэрий спортсментан, оннотон манна билэмнэнэргэ оттон сүрдээх элбэх бу үп хаччы наада. Тоҕо диэтэр ох хыната төһө буоларый ортотунан уонна оттон дьарыктанарга маннык биһиэхэ төһө үчүгэй условиялар баалларый оҕонон ытыыга? Оҕо ытыыта кырдьык кыра үбү хаччыны көрдүүр спорт буолар. Тоҕо этэргин оттон ити инвентарын оҕонуларга среднем 6-7 тыһыынча наада буолла дии. Биир үчүгэй оҕонон тыахха наада. Анан оҕоһун оҥоруута кини ачан төйө барыта үчүгэй устарга оҥотторуохха наада. Барыта туохтаах оҕус, ноолоох оҕус. Ата кыһыҥҥы өттүгэр дьарыктанарга билигин заалларга балайда иһэргэ дьарыктыыллар. Дохсунга дьарыктыыллар. Билигин Дюша опять Кэтинник уонна улуустарынан даҕаны оҕо ытыта үрдээн сайдан турар холобура. Олор дьарыктанар сир суох диэн киһи кыайан этэр кыаҕа суох холобура. Оннук. Уонна манна туох наада булла? Кытанах ньиэрбэ, кыратык кып-кыратык сыыһа халты тутуннун даҕаны элбэх очкону көтөрүөххүн сөп дии. Онтон манна холку буолуоххун наада, долгуйумуоххун наада. Онтон биллэн турар иһин биир олох үчүгэй дьарык наада. Манна оҕо таттаххына киһи илиитэ халыбырыыр, хайыыр буллаа дии. Наһаа сымнаҕаһа суох, кытаанах оҕус буллаа дии. Инньэ гынан дьарык наада үчүгэй. Уонна оттон бу манна киирдэххэ бу бачча элбэх киһини көрөн долгуйумуоххун наада, холку буолуоххун наада. Онон оттон сыалгын булааһыны билигин ол барыта уже дьарыктан тутулуктаах. Холобура, туох иһигэр ким да суох хаалатыгар ытар атын буллаҕа дии. Олох атын булла, бэйэм бэҕэр таһаар. Онтон элбэх паай киһи көрөн ол даҕаны ытар кырдьык киһи долгуйун дөһөр. Манна болото бүгүн трибуналарбыт туолан эрэллэр. Бу билигин даҕаны киһи бөҕө кэлэ турар. Центральный трибуналар тобус толорулар. Уонна бу икки трибуна Айсен Семенов өлөн. Уонна дьэ бүтэһигинэн Владимир Федоров, Егор Филиппов. Дьэрэ, сүрүн бириис иһигиннигитигэр турар Nissan Terrano 1 200 суумалаах бириис, иккис миэстэҕэ квадроцикл уонна үһүс миэстэҕэ мотоцикл. Үрдээх үчүгэй бириистэр дии. Үрдээх үчүгэй бириистэр кроссовер Nissan Terrano. Быйылгы бириистэр оттон эрдэ ыытыллыбыт сыллардааҕар быйыл рекорднай туох суумалаах бириистэр буола. Охпут, охпут сразу хаалынар эбит. Жеребьевка бэһэ барбыта. Дьэрэ бастаан улахан, улахан хылы таллар, куобаҕа таллар. Ити куобаҕа таптахтарына түөрт очко. Онтон Сыл кытчаан иһэр, онтон куһу тыахтара 6 очко, онтон хаамай кыра ыаллара тииҥ буолар. Тииҥ. Тииҥ 10 очко. Айсен Батуев традиционный охтоох киирдэ. Дэрэ. Дьэрэ билигин Айсен Батуев саҕалыаҕа уонна Кэбээйиттэн Иннокентий Колесов. Дьэрэ улахан сыал. Улахан сыал куобаҕа ытыахтаахтар. Бастаан улахан сыалтан саҕалыыллар. Куобаҕа таптахтана түөрт очко. Дьэрэ Айсен Батуев. Тобу оҕо тыытыгар ким хайдах оҕонон атара эмиэ туоха балаһыанньаҕа ограничение диэн суох. Инньэ гынан бу сорохтор традиционнайын аталлар, сорохтор спортивнай оҕону аталлар. Иннигитин ытаһы биир бу сахалыы окко көһөрө улуйан. Сахал, Дьэрэ сахалыы. Охтоох дьэ Айсен Батуев турар инникитигэр. Былыр оттоманныгынан ытаатахтара биһи өбүгэлэрбит дии. Атынан сылдьаннар. Дьэрэ билигин көрөбүт. Бу ох туохха майгыннар? Бурятскай, монгольскай окко майгыннар. Дьэрэ Иннокентий Колесов таппата. Ол кэмҥэ дьэр Айсен Батуев тапта. Тапта уонна түөрт очколла куобаҕа тапта. Аны билигин куһу туруораллар. Дьэрэ, билигин Иннокентий Колесов иккис ытыыта, Айсен Батуев эмиэ иккис ытыыта. Дьэрэ, иккис холонуулара. Биһигини Айсен Батуев Оо, иккиэн сыыһаттылар. Иккиэн сыыһаттылар. Бырыыга Айсен Батуев таппата. Иннокентий Колесов эмиэ сыыһатта. Иннокентий Колесов Кэбээйи Сиэгэн күөлүттэн сылдьар, хүрбалта аастаах, 75 киилэлээх. Оҕо сылдьан тустуунан дьарыктаммыта. Билигин тутуу тэрилтэтигэр үлэлиир. Оннуттан бу многоборьенан быйылгыттан дьарыктанар. Айсен Батуев оҕо Чурапчыга үөрэнэр. Чурапчыга иккис курсу бүтэрдэ физкультурнайга. Оннуттан анаан-минээн эмиэ быйылгыттан дьарыктанан эрэр. Күүскэ ылсан дьарыктана сылдьар. Оннуттан тутум эргииргэ республика рекордсмена буолар Айсен Батуев. Эрэ, үһүс ытыылара. Оу, иккен сыаттылар. Иккен сыаттылар. О ата дьэ үстэ таннар Түөрт очколаах Батуев. Батуев эрэ биирдэ эрэ тапта. Иннокентий Колесов Кэбээйи уола биир да очкону ылбата, Айсен Батуев түөрт очколаах үстэтэн. Дьэрэ Николай Матаннанов Таатта уолун ыҥырдылар. Дьэрэ лидердэр киирэн эрэллэр. Уонна Алексей Иванов. Үөһээ Бүлүү. Ботуев дьэ бу бэйэтигэр дьэ куһаҕан тугу оҥоһунна. Заявканы оҥоһунна оҕотутугар. Манна тон 12 очкону 12 очкоттан кини төрдүн эралла дии. Төрдүн эралла, онон балаһынньата. Өртөөтө. Ырата оларын баҕар кыра ыаллары табыаҕа. Тиҥнэри. Тиҥ тиҥи таптаҕына Иккис эргииригэр дии. Билигин дьэ Матаннаанап бу туохха үс иһигэр дьэ киирсэ сылдьар киһи билигин олох үчүгэйдик ытыан наада. Алексей Иванов былырыын оҕо эмиэ үчүгэй этэ. Алексей Иванов Үөһээ Бүлүү кини Үөһээ Бүлүү Далырыттан сылдьар балтаастаах хеттонүс киилэлээх Оҕо сылдьан биирдэ даҕаны физкультура уруогар сылдьыбатах, доруобуйатынан хааччахтанан, онон буоллаҕына оскуоланы бүтэрэн баран Алексей Иванов бэйэтэ дьарыктаммыт уонна күүскэ дьарыктанан армияҕа баран спецназ ГРУ сулууспалаан парашютунан ыстаныыга туйгун бэлиэни ылбыт, 13 ыстаммыт уопсайа парашютунан билигин кини Саха Транс нефтегаз тэрилтэҕэ өрөмүөн маастарынан үлэлиир. Онтон Николай Матаннанов бу араас көрүҥүнэн барытынан дьарыктаммыт. Бодибилдинг даҕаны, ушу даҕаны билигин многоборьенан дьарыктанар. Дьэ уолаттар бастакы холонуулара. Көрүөххэ. Үс көрүҥ түмүгүнэн Николай Матаннанов үһүс миэстэҕэ сылдьар. 11 очколаах. Олох телек баттаһа сылдьар лидердары кытта Алексей Биир очко разницалаах. Алексей Иванов тохсус миэстэҕэ. О, Николай Матананов. О, Тапта. Иванов сыһа тамыста. Алексей Иванов таппата. Уҥа өттүнэн бараалла баалаах көрдөххө. Ити кыра тыл түстэ. Ити мэһэйдиирэ буолуо да? Ити мэһэйдээн буолла. Кыра да тыл мэһэйдиир буолла дии. Урукку ытыылар 25 метр аттараллар этэ. Билин була 35 метр аталлар. Аны буолла бу оноҕоһун төбөтө ти мастаах ти. Инньэ гынан диэти тыалга элбэҕи оруолу Дьэ иккис холонуулара. Оҕо тыыта диэн тоҥка элбэх буллаата. Манна хайдах оноҕоскун ыытаргыттан саҕалаан барыта оннук. Эр Алексей Иванов бастыгынан иккис холонуутун саҕалаата. Эрэ. Оо, эмиэ эмиэ уҥатынан барда. Эрэ табыллыбата. Эрэ матаннаанабы көрөбүт. Николай. Олох бэлэмэ үчүгэй эбит дии. Иккитэ уһуруччу тапта, куобаҕы улата аҕыс очколанна. Матаннаанап аҕыс... Уон очко дии. Уон очко. Түөрт уонна алта очко. Оннук эбит. Түөрт. Дьэ билигин хаамай туох сыаллара. Ата дьигинэн бу киэглитаар улахан табыахтаахтар булла. Оннук. Только биир эрэ булла. Куһаҕана диэн. Холобура киэглигэ уону сыһаттаххына тоҕуска баран түһэн сөп булла. Холобура Алексей Иванов билигин киэгле эбитэ буоллар иһин аҕыйах очколаах буолар. Эмиэ уҥа өттүнэн барда. Барды биир сиринэ ата. Алексей Иванов биири таппата. Билигин Матаннанап. Оу, эмиэ сыыһа барар. Сыыһа барда. Матаннанап 10 очкону хомуйда. Ити дьэ тииҥи табыы элбэҕи быһаарар да, 10 очкону. Онну. Николай Матаннанов 10 очколаах, Алексей Иванов хомуйа очко бата. Алгы түргәҕэ Артем Варданян, Намлуа, Борис Дежков, Амма. Николай Матаннанов икки ыалы табан 10 очкону хомуйда. Айсен Батуев 4 очкону хомуйда. Оннуттан Алексей Иванов уонна Иннокентий Колесов үстэ сыһыаттылар. Дьэ билигин Артем Варданяны көрүөхпүт. Борис Движковтун киирэн эрэллэр. Былырыын Артем оҕугар үчүгэйдик ыппыта буолла бастаан аҕалыктаады. Дьэ онон Ынырыктааҕа шансын куоттарбыта былырыын. Онон сыыһатын халтытын бартын үөрэппит булуохтаах. Таһын дьарыктанна ини. Былырыын охсоото. Егор Филиппов бастаабыта. Иккис миэстэҕэ Петр Старостин уонна дьэ үс миэстэҕэ Уопсайынан бу оҕо тыытыгар дьарыктанарга бииргэ бултуур иин буллахха үчүгэйдик ытаҕын. Оннук булла бэйэтими практика булла. Практика чувство баар буллаҕына. Егор Филипповын булчут бөҕө уол булла. Онну. Ол иһин барытын Улахан булчут. Хадан барарын, ыын тугун барытын көрө турар. Дэрэ тыалбыт күүһүрэн эрэр. Оо, тыалбыт те. Дэрэ ону батын Соҕурууттан тыал. Суоттуохтарын наада. Дэрэ Артем Варданян хаҕалыыр. Артем Артем Варданян билигин 16 школаах бэһис миэстэҕэ сылдьар уопсай түмүккэ. Оо, дьэ, тапта. Тапта. Сдвижкоп сыста да? Сдвижкоп сыста. Борис Дюшков боллар сыадан кэбистэ. Эти тыалга кыра поправка оҥоруохтарын наада буолла. Эрэ Артем Варданян үчүгэйдик хаҕалаата. Артем Варданян Нам улууһуттан сылдьар Борис Движков Амма. Эһигинигэр Борис Движков. Борис Движков үбэ биир хастаах, 73 киилэлээх. Кини быйылгы Сахааччы оонньууларын кыайыылааҕа многоборьеҕа автомат саахаайынан буолбута. Тапта. Артем гена табыллан моохтубата. Движков тапта. Аны билигин Варданян кэнин. Ох, ааҕыллыбат диэтилэр. Таппыт гынан баран ити туохтан таһаарбата дии. Уллубата. Онон олох ортотун табыхан аада дии. Табыхан ачана биирдэ ити линиятын тахсар уонна хуллуон сөп. Сыалларбыт. Сиирэ халты таптахана аҕыллыбат, хуллубатаҕына. Дьэ тииҥи тапта, ол аата 10 очко. 16 очкола. 14 эбит. 14. 16. Артем Варданян 4 очколаах. Чувствовалар уһук буолар. Движкоп дьэ 16 очкону ылла. Тугу тапта дьэ? Куһу тапта уонна тииҥи тапта. Ити кытчаан иһэр. Бастаан куобах, онтон иккис ытыыга куһу турараллар, онтон үһүс ытыыга тииҥ. 4, 6, 10 очколар. Яра Антон Тонтонову көрөбүт. Артем бэйэтигэр эмиэ дьэ ынырыктааҕы проблеманы оҥостон барда. Таххан барда. Оннук түөрт өрөчкөн ылла. Түөрт өрөчкөн ылла. Дьэ манна бардым таппыт киһи кырдьык улахан атырыф оҥорон сөп дьэ. Очкотунан онон дьэ быһаарыылаах түһүмэх бу. Оксанан тыы. Дьэ билигин Антон Тойтонов Нам Боотура Уонна Петр Старостин, Чурапчы, 2014 сыллаах Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа. Чурапчы Одьулууна. Далее Востокка чэпчэки 500 метрға чемпион Россия Билигин олус интэриэһинэй. Эрэ Петр Старостин эмиэ лидердэр быстарга сылдьар. Ол курдук кини 16 школаах төрдүс миэстэҕэ сылдьар. Онон дьэ бу ох эмиэ элбэҕи быһаара киниэхэ. Дьэ Антон Тотунов тапта. Куобаҕын тапта. Түөрт очкону ылла. Олох үөһэннэн бардылар. Петр Старостин сыһыатта. Бастакы холонуутун. Дьэ билигин куһу таллар. Куобаҕа таппата Петр Старостин. Дьэ билигин куһу табыан наада. Куһу таптаҕына алта очко. Старостин оноҕоһон үөһэ бааннан барда дии. Онно Сыала хамнаабыт дуу или хайдах эрэ ыытта Дьэ Антон Тойтонов иккис холонуута бастакытын таппыта. Дьэ билигин куһут ытар. Оо, олох бэккэ ытта. Дьэ да, алта очкону урунна, 10 очколаах. Дьэ Петр Старостин. Оо, Олох үөһэнэн, олох үөһэнэн барда. Таппата, Петр Старостин иккиһин таппата. Да, оны оҕун перестрелкалаабат. Оҕун перестрелкалаабатах баалахта. Аһары үөһэннэн барар. Онно икките оннук барда дии. Ари аллараанан кыҥан наада. Арын перестрелкаҕа мен бүгүн хойутаан кэлэммин перестрелканы мен көрбөккө хаалаам. Перестрелкаҕа эрдэ кэлэн ыттылар ини. Дьэрэ билигин тииҥи ыталлар. Дьэ, Антон Тойтуна биирдэ сыыһа илик. Дьэрэ үсүһүн ытар. Дьэрэ Петр Старостин ытар. Оо, эмиэ сыыһа барда. Петр Старостин биирдэ таппата. Дьэрэ Тойтуна! Хайа да! Олох бэккэ ытта. Уонна дьэ Антон Тойтунов дьэ Хүрбэч көнөллө. Уонна лидердэргэ таҕыста бу көрүҥҥэ. Дьэрэ 100% очкону барда хомуйда. 4 6 10 тииҥи куобаҕы уонна куһу барын тапта. Дьэрэ Антон Тойтунов үчүгэй настройкаланан кэлбит буолалаах бэҕэһээ бүтэһик миэстэ буолбута үс көрүн түмүгүнэн онтон билигин дьэ бастаан иһэр бу оҕону ытыыга. Куспут кус кус буотах эбит анды диэн эбит. Анды диэ. Дьэрэ Павел Друзьянов уонна Айсен Семенов Айсен Семенов өлөн, Павел Друзьянов Чурапчы сылан. Дьэ бу уолаттары көрбөтөх уолаттарбыт. Төһө бэлэмнээх кэлбиттэрин билиэхпит. Павел Друзьянов бу моногоборынан дьарыктаммыта ахсыс ыйа. Бу нинанар тимирдиир эбит, футболлуур. Бу. Хайа да тап, ол бэккэ тапта. Иккиэн таптылар. Дьэрэ да. Интэриэһинэй буларынна. Друзьянов түөрт очколаах, Айсен Семенов түөрт очколаах. Айсен Семенов иһигиннигитигэр билигин Модуҥҥа үлэлиир, билигин мас тардыһыытын бу салаатын исписэлииһэ буолар. Уонна оҕолорго кини мас тардыһыыга республика чемпиона 2008 сыллаахха. Ону бэҕэһээ мас тардыһыытыгар куһаҕан оҕото киирсэ дии. Олох элбэх киһини кыайталаан кини Республика бэйэтин ыйааһыныгар эмиэ лидердэр ахсааннарыгар баар буолбулар. Онно онон бэҕэһээ ону дакаастаата. Павел Друзьянов Дьэ, оҕунан эмиэ оттон Сыыста. Бу сиргэ сыыста. Дьэрэ. Хайа да, Айсен Семенов. Айсен Семенов. Тапта. Өлөөн. Тэн сылдьар ол Андыны уонна куобаҕа тапта кэннэрин. Андыны төбөҕө түһэрдэ диэтилэр да Семеновы. Онно диалог кырдьык Аны тииҥ. Аны билин тииҥ. Олох кырдьык кыра харахтаах уол эбит Айсен Семенов. Павел Друзьянов Эмиэ сыһыатта. Айсен Семенова көрөбүт билигин. Айсен Семенов. Сыһыат үөрдэ. Ол эрэнтэн уон очкону хомуйда. Айсен Семенов төрдүс уонна түөрт уонна алта очкону хомуйда. Айсен Семенов. Уйбаан Бүллүүпскэй Айсен Семеновка бэйэтин сүбэтин аматын биэрэр. Дьэ бэҕэһээ бу мастардыһыыга финалист, финалистаабыт уолаттар таҕыстылар. Владимир Федоров уонна Егор Филиппов. Иккиэн тэҥҥэ таҕыстылар да? Иккиэн тэҥҥэ таҕыстылар. Быйыл кинилэр дьэ бу республика улахан түһүлгэлэрин кыайан сылдьаллар. Ол курдук Владимир Федоров, Анатолий Баишев бирииһин кыайбыта многоборьеҕа. Онтон Егор Филиппов, Уйбаан Бүллүпскэй турнирын кыайбыта. Егор Филиппов дьэ спонсора СК Север хаама эрэллээх, оннуттан элбэх дьон биһирэбилин ылбыт тэрилтэ, тутуу тэрилтэтэ. Егор Филиппов оттон оҕо тараллаах үчүгэй этэ, да? Былырыын бастаабыта бу көрүҥҥэ. Эрэллээхтик бастаабыта, онон дьэ билигин хайдах буолар, билин көрүөхпүт. Сирэйиттэн хараҕыттан көрдөххө, олох турукка киирэн маһын сылдьар курдук. Онтон Федоровпыт ханна баар? Владимир Федоров киирдэ. Дьэрэ уолаттар оҥостоллор охторун. Дьэрэ, Егор Пилиппап. Дьэрэ, бу күрэхтэһии лидера Егор Филиппов. Тапта Егор Филиппов. Владимир Федоров. О, сыһытта. Дьэрэ, Егор Филиппов түөрт очкону хорунна. Владимир Федоров Владимир Федоров сыһыатта. Дьэрэ Егор Филиппов Хаҥалас хотойо диэн аттыыллар. Егор Филиппов 2016-2017 сыллаах Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа. Хаҥалас улууһун Сиинэ нэһилиэгиттэн сылдьар. Алексей Козлов көмөлөһөөдер. Егор Филиппов. Алексей Козлов. Дьигинэн манна түһүлгэҕэ бэйэтин көрбүт буолар төһөлөөх үчүгэй буолуо. Оннук буоллаҕа дии. Ол эрэн Алексей Козлов кыттыбат буолан Айсен Батуевы биһи биллибит. Кини оннутугар киирбитэ дии. Кини кыттыбат буолан Алексей Козлов былырыын үһүс миэстэ буолбута. Онон кини путевкалаах этэ. О, хайа! Андыба. Андыны тапта аба. Дьэ, Владимир Федорову көрөбүт, Ньурба Маалыкайтан төрүттээх. Оо, эмиэ сыһыатта. Эмиэ ол жэһиринэн бар. Сыһыатта. Дмитрий Попов сүбэлиир. Оноҕоһун ыытарыгар ити туора тардан иһэр. Оны ити хаҥас өттүнэн бара турар. Дьэ, тииҥи талла. Сыҥааҕыгар сыһыаран ыыппат эбит, туора тардан иһэр. Оноҕоһун туора тардар буолла дьэ. Дьэ, үһүс холонуулара билигин ан тииҥи таллар. Тииҥи тапталардан 10 очко. Эрэ. Тииҥмит киис быһылааҕыраата. Онно. Билигин үһүс холонуулара уолаттар. Иккис куруук буган таһаҕаллар эбит. Бу бүгүн сөрүүн буолла дии. Бүгүн сөрүүн буолла былыттаах. О, Егор Филиппов Егор, Егор Филиппов сыста. А, иккиэн сыста. Иккиэн сыста. Дьэ, Владимир Федоров дьэ кырдьык биир да тугу очкону ылбата. Онон дьэ билигин Тойтонов лидер буолла. Тойтонов лидер лидергэ таҕыста. Сүүрбэ очколаах, иккис миэстэҕэ Борис Дюшков, Амма, 16 школа. Уонна уонну очколаахтар хаһыалар даҕаны. Перестрел да буолар буолла ол. Оннук буолар буолла. Айсен Семенов 10 очколаах, Матаннанов 10 очколаах, онон Друзьянов Павел 4 очколаах, Варданян 4 очколаах, Айсен Батуев 4 очколаах. Филиппов 10 очколаах. Дьэрэ иккис эргиир. Саҕаланна. Айсен Батуев Айсен Батуев уонна Кэбээйиттэн сылдьар Иннокентий Колесов. Айсен Батуев Үөһээ Бүлүү. Иннокентий Колесов оттон бэйэтэ ООО строительная компания директор солбуйааччытынан үлэлиир. Дьэрэ Айсен Батуев. Билигин оттон үс көрүҥ түмүгүнэн бастакы иккис миэстэни үллэстэ сылдьар Егор Пилиповтыын түөрт очколаах сылдьар билигин. Ок, сыһыатта. Сыһыатта дьэрэ билигин Иннокентий Колесовы көрөбүт. Оо, олох бэккэ тапта. Дьиҥинэн бу Чурапчы институтугар оттон ох ытыыта сайдыбыт аҕа сиригэр оттон спортивнай оҕунан бэлэмнээн аҕал этилэр буллаайы. Иччэ үчүгэйдик бастакы күнү киириһиннэрэн баран иккис күнүгэр холобур буоҕугар улахан провал буолла холобур. Онну. Түөт өрө школаах түөт ытык кэнниттэн. Барыта баар буолла. Көрөөччүлэрбит дьэ тоҕо анньан киирдилэр. Көрө Айсен Батуев. Баппаккалар. Үөһэ Бүлүү ыччата, олорун билигин Чурапчыга чочулла сылдьар Айсен Батуев. Иккис ытыыта уопсайа бэһис ытыыта. Биэс ытыы кэнниттэн дьэ түөрт эрэ очкону ылла Айсен Батуев. Оо, эмиэ сыһытта. Иннокентий Колесов. Оо, тапта гынан баран хулларбата. Эмиэ хуллубата. Туорара стадия мистэ. Ити тыалларын расчеттаабаттар быһылаах. Дигинэн сыаллара иһин көнөтүн көнө быһылаахтаҕына. Билигин дьэ бүтэһик ытыылара. Алтыс ытыылара. Традиционный оҕун тэбэрэ туохтааҕар мөлтөх буолар спортивнайдааҕар. Онно. Аны дьигинэн спортивнайынан спортивнай бобуллубап бэлэмнээн аҕалыахтаахтар эбит. Арычча ыһыстарбыттар быһалаах. Зал иһигэр ин үчүгэй булу. Баҕар үчүгэй булу. Традиционный оҕун. Оны баҕар бэйэтин да көбүлээбитэ булу. Ытан көрөн баран бу бу бытан ордук быһалаах диэн баҕар маны талбыта бу. Маннык аһаҕаска иһин биир тыаллаахха туохха иһин биир туга мөлтөҕө биллэр. Көҥүр сыала да суох буллааны. Чувствуйдааҥын эрэ таххан. Батуев таппата. Батуев түөтөр өшкөн oldu. Түөт өшкөн oldu. Иннокентий Колесов 10 түөт өшкөн oldu. Айсен Батуев дет бу манна мөлтөхтүк кытынна де бу көрүҥҥэ. Олох мөлтөх буолла. Биирдэрэ тапта. Алтататан биирдэ тапта. Үчүгэйдик оҥостубатахтар уолаттар. Опыт, опыт суох буолла. Опыт бастакы тыыта онон өссө да бу хайдан иһэ була. Оны сыатын үөрэтэн эһиил өссө күүстээх буолан кэлэрин кэтэһэбит. Дьигинэн кини бу көрүҥҥэ үчүгэйдик закрепись гынаалыктаата буолла. Онну. Олох үчүгэйдик. Дьэ иһигиннигитигэр Николай Матаннанов Таатта уонна Алексей Иванов Үөһэ Бүлүү. Николай Матаннанов 10 очколаах бу көрүҥҥэ. Алексей Иванов Тавалик. О, бастакы табыыта. Түөрт очкону ылла. Матаннана тапты. Токуобахпыт улахана да бэп быһалаахпатта. Ини таппатахха хүрэ бэп булу дии. Бэлэмнээх киһи табыхтаах. Табыхтаах буолла дии. Андыбыт да балай да улахан. Дьэрэ ана андыны таллар. Хаас саҕа баар быһалаах. Николай Матананова көрүн. Алексей Иванов. Алексей Иванов спецназ ГРУ сулууспалаабыта туйгун значоктаах бу парашютнай станыыга 13 парашютнай станан турар. Дөрөбүн көрөхпүт. Оу, сыһытан бистэ. Сыһытта. Иккиэн сыстылар. Иккиэн сыстылар. Николай Матанов эмиэ сыһытта. Үөһэннэ аттылар была маннык ындахыду. Дьэ билигин бүтэһик ытыылара тииҥ. Тииҥи таллар. Таптылардан 13 күн эбии суруналлар. Кустарын таппатылар. Матаннанап. Дьигинэн Егор Филиппов алякадаах шанс биэрдэҕэ дии Матаннановка. Оннук буллаҕа дии. Аны кыайан туһанымаары. Дьэ бу бу тыы элбэҕи быһааран сөп. Дьэ 10 очко. Аа бу 10 очколаах. 10 очколаах ытыы. Дьэ үчүгэй настрой наада манна. Уолаттар өр да өр тураллар, турукка киирэ тураллар. Быһаарылаах ытыы. Алексей Иванову көрөбүт. Оу, сыатан истэ. Дьэ, матанананы көрөбүт. Эмиэ сыатта. Ытарыгар оҕун өрөн ньамыста дии. Бу тутан турар илиитинэ. Матаннанап онон 14 очкону ылла. Уопсайынан Алексей Иванов. Алексей Иванов таача перестреллылар была кимни. Батуевтын да? Онну. Батуев Түөттүү школах була. Алхыҥырылар Артем Варданян, Намылов, Борис Тишков, Амма. Дьэ билигин интэриэһинэй ытыылар булуохтара, манна лидердэр билэ кэминэн тахсыахтара. Артем Варданян таҕыста, кини эмиэ 4 очколаах. Уонна Борис Движков, кини 16 очколаах, иккис миэстэҕэ сылдьар. Билиҥҥи туругунан Амма ыччата. Дьэ манна иккис дыгато хайда сааһаланан киирбиттэрэ эмиэ биллибэт буолла. Онну. Маннаттан ким да кими даҕаны киһи кыайан сааһылаабаппа. Бэйэлэрин бэйэлэрэ сааһыланыахтарын наада. Артем Варданян Нам уонна Борис Движков Амма. Оу, Артем Варданян тапта, Движков сыһытта. Артем Варданян түөрт очкону эбии сурунна, аҕыс очколанна. Артем Варданян Артем Варданян уопсайа аҕыс очколанна. Инньэ гынан дьэ билигин халкы үчүгэй кыттаҕына Манна дэгиттэр талааннаах буолуоххун наада. Бу күрэхтэһиигэ уопсай түмүккэ кыайар буоллахха, кыраҕа харахтаах, сымса, түргэн, кус быһый буолуоххун наада, имигэс буолуоххун наада, күүстээх буолуоххун наада, тирэхтээх буолуоххун наада хапсаҕайга. Дьэ барыта барыта наада буолар. Барыта наада буолар. Дьэрэ. Дьэрэ. Артем Варданян. Артем Варданян. О, Движков тапта. Движков та. Оҕун ытарыгар үөһэ анньамы. Алта школ эби хөрүннэ. Дебрин тиин. Движков хүрбекке школанна. Эти хиджан дьэ. Алталаахтары иккитэ тапта уонна уону таппыта тииҥи. Онтон быйыл кини Сахааччы оонньууларын кыайыылааҕа. Автомат саанылан турар быйыл бэйэтин төрөөбүт дойдутугар, төрөөбүт улууһугар, Амма улууһугар кини кыайан турар. Многоборьеҕа. Артем Варданян, Борис Движков. Борис Движков бастыгынан хаҕалаата. Үһүс ытыытын. Оо, сыһыат миэстэ. Артем Варданян. Оо, аллара аллара түстэ. Аҕыс аҕыс оскуоланы Артем Варданян. Артем эмиэ дьэбээтигэ проблеманы оҥостон тахаллар. Дьэ, Борис Движков молодецтаата. Үстэ табан хүрбэ икки очколанна. Борис Движков эдэр хүрбэ биир хастаах уол. Дьэ, билигин биирдэ да хыспакка сылдьар Антон Тойтонов. Биирдэ да хыспакка сылдьар. Дьэрэ. Бастакы ытыыларын бэккэ хаҕалаабыта Антон Тойтонов. Дьэ, билигин Билигин дьэ хайдах ытарын көрүөхпүт. Биирдэ да сыыһа илик. Дьэ, суос соҕотох биирдэ да сыыспакка сылдьар спортсмен буолар. Дьэрэ. Антон Тонтонов. Рекорд олохтуо дуо? Дьэрэ, билин биирдэ да сыыспатаҕына. Дьэ, рекорд олохтуон сөп бу. Көрүҥ, биирдэ да сыыс. 4, 6, 10. Билин хүрбэ хүрбэ школаһыта. Баран тахсыахха наада. Таҕыстаххытына биирдэ тура тиийэ саҕаланар. Бу күрүөлүҥэ киирэр көҥүллэммэт. Бу олорор Антон кэннитигэр бу Дыгын оонньууларын кыайыылаахтара кыайыылаахтарын аата сурулла сылдьар. Онно Николай Дьяконов аата эмиэ баар. Николай Дьяконов алта төгүллээх Дыгын кыайыылааҕа. Антон Тойтунов уонна Петр Старостин. Петр Старостин сылдьар. Дьэрэ, уолаттар олох настройдана сылдьаллар. Дьэ бу ытыылара элбэҕи быһаарар. Петр Старостин эмиэ быһаарылаах очколар билэн оонньоноллор. Биирдэ да таба илик Петр Старостин. Маарын бартын олох үөһэннэн ытыалар. Бартын сыыһатта. Дьэ, онон дьэ киниэхэ дьэ быһаарылаах ытыылар билин. Биирдэ таптата иккитэ тапта даҕаны балаһыанньата тупсан түһэн сөп. Тоҕо диэтэр элбэх киһи бу аҕыс түөрт оскуолаахтар. Сорохтор оскуолалара да суох дьоннор бааллар. Онон дьэ Петр Старостин билигин хаата да табыан наада. Бу бастыан баҕарар буолан уопсай түмүккэ биир да табыыта суох. Петр Старостин Петр Старостин биир да табыыта суох. Үстэтэн баран, дьэ билигин көрүөхпүт. Онтон Антон Тойтонов барын табан баһайдыр. Икки де биирэ үһү бартын таппыт киһи таҕыста уонна үһү бартын таппатах киһи. Дьэ манна бу Көрөөччүлэр бары сүүрэн киирдилэр, ону ити бу харабыллааччылар таһаара сылдьаллар. Билин бары тахсыбыттарын кэннэ, бу ырааппыттарын кэннэ биирдэ саҕалыыбыт диэтилэр. Бары сүүрэн киирдилэр, тоҕо инньэн бары көрүөхтэрин баҕараллар чугастан. Дьэрэ, таххан биэрин. Олорооччулар. Дьэрэ, бары Дьэ, таҕыстылар баалах. Ким да хаалбата, барыларын таһаардылар. Бэрээдэк баар буолуохтаах. Дьэ, уолаттар бэлэмнэр. Петр Сарастян 2014 сыллаах Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа. 2015 сыллаахха Петр Старостин иккис миэстэ буолан турар. Дыгын оонньууларыгар онно 2010 сыллаахха Манчаары оонньуутун эмиэ кыайбыта Моногоборияҕа. Онон оҕо сылдьан бэккэ сүүрэр этэ. Азия оҕолоро норуоттар иккианнааҕы оонньууларга кыттан турар 2014 сыллаахха бу Дальний Восток призера буолар сүүрүүгэ. Атах оонньуутугар спорт маастара Петр Старост. Старостин дыгын оонньуутун кыайбыты кэннэ дигинэн сразу маска көһөрө миэхэ бар. Мас тардыһыытыгар. Оо, иккиэн таптыылар. Билигин оччоҕуна дьаабытайдаа лидер буолуохтаах этэ. Оннук буолуон сөп этэ. Антон Тотунов да биирдэ да сыһыалик. Түөрт ытыы кэнниттэн. Ити үчүгэй бэлэмнээҕин көрдөрөр. Оннук буоллаа дии. Олох үчүгдүк бэлэмнэммитин көрдөрөр. Бэҕэһээ маска үчүгдүк кыттыбыта буоллар иһин билигин үчүгэй балаһыанньалаах буолуо этэ билигинэн. Антон бэлэмэ үчүгэй оннуттан трамбаҕына сылдьар киһи мэдээль ыларга манна эрэ шанстаах буоллаа дии холобура. Онно. Ылан көрдөххө. Ону эмиэ кини бэйэтэ токуйдуур буоллаа. Иччэ сылы быһа бэлэмнэнэн баран күрэхтэһии чугаһыгар эмиэ трамбаҕынан хаалар эмиэ туох. Онтон Тойтонов дьэ Дөрө. биирдэ да сыһа илик. Дьэ онтон Петр Старостин бастакы очкотун ылла. Түөрт очкону. Дьэрэ Антон татта. Дьэрэ Антон Тойтонов көрөбүт. О, хайа! Антон Тойтонов биэстэтэн биэстэ тапта. О, Петр Старостин сыһыатта. Балаһынньата ыраата Петр Старостин. Петр очколаах этэ. Антон Тойтунов дьэкэддик рекорд олохтоон эрэр. Уон даҕаны, хүрбэ даҕаны отут очколаах этэ. Тыйда. Билигин таптаҕына да, чотон очколанар. Ким да хиппэт. Ким да хиппэт. Перестрел инньэгэ наадыйбат. Онно буллар. Ким даҕаны таба кини курдук этэлик билигин. Атын биирдиитэ хыспыттар бааллар. Онно. Дьэрэ билигин Дьэ, Антон Тотунов кырдьык үчүгэй бэлэмнээн көрдөрө сылдьар. Дьэ, Петр Старостин. Оо, сыа түһэрдэ. Перестрел. Түөтэр очкону ылла. Үс киһи перестреллыыр буолла. Дьэ, Антон Тотунов көрөбүт. Биин таптаҕына дьэ кырдьык үчүгэй олох кырдьык уһулуччу көрдөрүүнү битиһэ. Антон Тойтонов! Молодец! Чуолкун очкону хомуйда. Кырдьык да, кырдьык... Туохха да наадыйбакка бастаата дьэ. Онно соҕобор көрдөрүндэ. Олох үчүгэй, ити олох үчүгэй бэлэм диэн була. Олох хылы быһа утумнаахтык дьарыктанан дьэ биирдэ да ыспата, биирдэ да ыспата. Тыал да мэһэйдээбэтэ, туох да мэһэйдээбэтэ, дьон хаһыыта да мэһэйдээбэтэ. Антон Тойтонов. Дьэ, олох үөрбүт аҕай настроениета көтөҕүлүннэ дьэ бэҕэһээ үрдээх хомойбут этэ дьэ. Тоҕо дьэ мас хомойон буолла. Бүтэһик миэстэ буолбута. Онно уопсай үс көрүҥ түмүгүнэн бүтэһик миэстэҕэ сылдьыбыта. Онтон билигин дьэ балаһыанньата лаппа тубуста. Көрдөххө үчүгэй бааны хаама сылдьар дии. Улахан тугу эчэйиитэ. Онон хапсаҕайыгар эмиэ тэһин үчүгэйдик тустар ини. Дьэ, ити Хапсаҕайыгар Антон Тойтонов залга улахан тустууктары кыайта охтортообут тустуук. Онтон бу Дыгын оонньуутугар киирэн үчүгэй тустууну биирдэ да көрдөрө илик. Это быйыл хайда буола? Быйыл хайда буолара билбэт. Манна мен туох була? Психология була. Үчүгэйдик турукка киирдэххэ, үчүгэйдик настройданнахха эрэ үчүгэйдик кыттаҕын буолар. Дьэрэ, Семеновтаах киирдилэр. Дьэрэ. Айсен Семенов уонна Друзьяна. Друзьяна. Дьэрэ Павел Друзьянов тапты. Да, куобахтары. Куобахтары быһыта тыламыстар. Айсен Семенов тапты. Друзьяна аҕыс очколанна. Айсен Семенов 14 очколанна. Дөрө өссө ытыылаахтар. Андыларбыт кэллилэр. Билиҥҥи туругунан Айсен Семенов 14 очколанна. Онон дьэ уол бэркэ таһыдьар. Быһарлаах ытыылар дьэ. Хаалыныахтара билин. Байбал Друзьянов аҕыс очколаах. Охсоо кэнниттэн кыайыылааҕы наҕаралааһын буолуоҕа. Дөрө Павел Друзьянов. Оу! Оу, икки таптылар. Хайа да, дьэ бары табан эрэллэр. Дөрө Айсен Семенов тапта, Павел Друзьянов тапта. Дьана биирдии хаалла. Билин таптахтарына Билигин Павел Друзьянов 14 очколаах, Айсен Семенов 1 очколаах. 1 очколаах. Бу бүгүн оонньууларыгар охсооҕо бэрэмнэнэн бу дорожка кэлэн Дьэрэ. Оу, сыһытта. Друзьянов сыһытта. Иккиэн сыстылар. Иккиэн сыстылар. Таппатылар. Үчүгэй батык саҕалаан бараннар. Икки сытыыларын иккиэн. Үһүс ытыыларын сыһыттылар. Онон дьэ Айсен Семенов хүрбэ очколаах түмүктээтэ. Павел Друзьянов 14 очколаах. Манан бүтэр бэтте. Онно. Алталыта ыталлар уопсайа. Дьэ билигин Бүтэһик баара киирдэ. Дьэ, Егор Пилиппов. Егор Пилипповы Бу ытыы эмиэ элбэҕи быһааран сөп. Дьэ билигин очко үлэстиитигэр Владимир Федоров биирдэ да табалик. Егор Пилиппов, Егор Пилиппов Дьэрэ билин хаддатарын көрөбүт. Уон очколаах хаддар Егор Пилиппов. О, тапта! Тапта уонна Тапта. Федоров сыста. Федоров төрдүһүн ыста. Егор Пилиппов дьэ наадалаах очкону ылла, 14 очколанна. Өссө кытыылаах. Егор Пилиппов. 14 очко өссө кытыылаах. Билигин дьэ таптахтарына алталы алта очкону ылаллар, андыны андыны таллар. Антон Тойтонов дьэ эрэ бидде хыспата ол курдук Чодон очколаах. Антон Тойтонов Чодон очколаах эрэллээхтик бастаан эрэ дьэ ким иккис миэстэ буолар эбитий? Дьэрэ бу куһу таптахтарына Алта очко. Алта очко. Хайа Филиппов сыһыат. Филиппов сыһыатта. Алта очко. Дьэрэ Владимир Федоров. Владимир Федоров это о эмиэ сыһыатта. Умсатам истэ. Алларанан бадда. Биден Завалик. Владимир Федоров. Дьэ билигин тииҥи таллар. Тииҥи таптахтарына 10 очко. Тута 10 очко эбиллэр. Онон дьэ Хаамай улахан очкону биэрэр. Онно. Холобура иккитэ тииҥи таптахха үп очколонон баран дьэ балыһынан ол тупсан сөп. Да. Егор Филиппов 14 очколаах да? Уопсай, уопсайа 14 очколаах. Билигин сыстаҕын эмиэ Матаннанов эмиэ 14 очколаах. Матаннановтын перестрелка буолуон сөп. Онон табыан наада билигин. Тапта даҕаны да иккис миэстэ буолуон сөп. Иккис буолар. Оо! Олох бэккэ тапта, оны 10 очкону хорунна. Сүрбэ очколанна. Дьэ, Владимир Федоров, дьэ, хайаан да табыан наада, тоҕо дьэтэр, биирдэ да табалик. Оо, олох ыраҕынан барда. Биир да очкону ылбата Владимир. Дьэ, ити атахтыан сөп, дьэ, уопсай түмүккэ. Бүтэһик миэстэ буолла. Тутумугар эмиэ 12, оҕугар эмиэ 12. Дьэ, балаһыанньата олох ыраата Владимир Федоров. Онтон дьэ, Егор Филиппов олох, олох эрэллээхтик бастакы миэстэ уопсай түмүккэ таҕыста. Егор Филиппов. Дьэ, кырдьык бу баар дьэ. Олох таһым диэн Егор Филиппов түрбөтүө точку. Наадалаах кэмҥэ дьэ үчүгдүк настройкаланан бэккэ ылаттаата. Наадалаах оскуолалары уонна Борис Движков! Борис Движков! Күлбөтө үскөнолон иккис миэстэ. Дьэ, Борис Движков үһүс миэстэ буолла, иккис миэстэ Егор Филиппов уонна бастакы миэстэни эрэллээхтик Антон Тойтонов ылла. Намбаатора Чотон очколаах. Өссө төгүл санатабын, иккис миэстэни Егор Филиппов ылла, Хүрбөтүөт очколаах, үһүс миэстэни Амма Боотура Борис Движков, Хүрбөккө очколаах. Бастакы миэстэни эрэллээхтик Антон Тойтонов ылла. Биирдэ да ыһыспата. Дьэ билигин кыайыылаахтары наҕараадалааһын буолуоҕа. Билигин туох перестрелка. Билигин перестрелка тоҕо диэтэр манна тэҥ очколаахтар бааллар. Ол курдук түөттүү очколаах Петр Старостин, Айсен Батуев баар, Алексей Иванов баар. Уонну очколаахтар да бааллар. Онон дьэ ол тэҥ очколаахтар билигин перестрелка буолар. Айсен Семенович. Иннокентий Колесов бэһис, бэһис место буолла. Иннокентий Колесов бэһис место буолла. Бочколар тэннэстэҕинэ тугу эмэ качествоны көрөллөр. Онно. Холобура хаамай улахан тииҥи табаҥын уону ытан бараҥҥын Биир куобаҕы таптаххына 14 очколанаҕын уонна аныгыскы киһи холобур эмиэ инник икки куобаҕы кытта куһу уонна өссө биир куобаҕы таптаҕына хотторор. Онно Айсен Семенов өлөөн төрдүс миэстэ буолла, үрбэ очколаах. Дьэрэ, бэһис миэстэ буолбутунан, Никита Кольцов буолбутунан сибээстээн, алтыс-сэттис миэстэ баар Перестрел буолар. Николай Матананов, Таатта, уонна Байбал Друзьянов, Чурапчы. Дьэрэ, Николай Матананов уонна Павел Друзьянов тахсаллар 14 очколаахтар, 6-7 миэстэни былдьаһаллар. 6-7 миэстэни былдьаһыахтара. Дьэрэ, уолаттарбыт быһыылар кэмнэригэр биһиги манна быйылгы Дыгын оонньууларын 2010 сыллаах кыһыл көмүс медали туттарыахпытын баҕарабыт. Дыгын оонньууларын сайдарыгар сүрдээх элбэҕи оҥорбут дьоннор. Ол курдук биһиги аатырбыт чемпионнарбытын Дыгын оонньууларын үскэ субуруччулар Иннокентий Макаров 90 Дьэрэ, Иннокентий Макаровка. Николай Дьяконов ыҥырдылар. Николай Дьяконов микрофонун уһулан барда. Дьэ бу Дыгын оонньуутун тыыннаах номохторун ыҥырдылар. Ол курдук үс төгүллээх Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа Иннокентий Макаров, алта төгүллээх чемпион Николай Дьяконов уонна сэттэ төгүллээх Дыгын оонньуутун кыайыылааҕын Уйбаан Бүлүүпскэйи ыҥырдылар. Уонна оттон бу кинилэргэ билигин бэлэх туттарыахтара. Наҕарааданы туттарар Дьокуускай буола Дьокуускай куорат аҕа баһылыгын билиҥҥи туругунан эбээннэн таһарааччы Садовников Дмитрий Дмитриевич. Дьокуускай куорат аҕа баһылыгын аатын толорооччу Садовников Дмитрий Дмитриевич билигин кинилэргэ бэлэх туттарыаҕа. Мэтээллэри туттарар. Кыһыл көмүс мэтээллэри. Өйдөбүнньүк. Николай Дьяконов Дыгын оонньууларын алта төгүллээх кыайыылааҕа элбэх киһи дьабы Дыгын оонньууларын Николай Дьяконов ассоциациятын Дьэ, бу тураллар дьэ. Бу түһүлгэни Дыгын оонньуутун Дыгын оонньууларын элбэх элбэхтэ кыайа сылдьыбыт аатырбыт дьэ спортсменнар Николай Дьяконов, Иннокентий Макаров уонна Уйбаан Бүллүпскэй. Саната этэр буоллахха, Иннокентий Макаров 95 сыллаахха кыайа сылдьыбыта, ол кэнниттэн 96 сыллаахха уонна 97 сыллаахха кубуруччу кыайбыта Иннокентий Макаров. Ити олох сааһыран баран, 37, 38 сааһыгар, 39 сааһыгар кыайталаан турар Иннокентий Макаров. Онтон бары бэккэ бэлэргэ кудут 1998 сыллаахха Николай Дьяконов оччолорго үһүс баһастаах Нам Боотура кыайбыта 98 сыллаахха. Онтон кэнники кини 2002, 2003, 2004, 2005, 2006 сыллардаахха Николай Дьяконов кыайталаан турар. Ол кэнниттэн дьэ Уйбаан Бүллүүпскэй кэмэ кэлбитэ. Уйбаан Бүллүүпскэй ол иннинэ 99 сыллаахха кыайан турар. Бастаан Уус Алдан. аатырбыт спортсмена. Ол кэнниттэн Уйбаан Бүлүүскэ 2007 сыллаахтан 2012 сыллаахха дылы тэҥнээҕин булбатаҕа. Ол курдук кини барыларын эрэллээхтик кыайталаабыта. Онтон өйдүүргү пулу 2010 сыллаахха Үөһээ Бүлүү спортсмена Любомир Николаев кыайбыта Дыгын Ньютон онтон 2 историяны кэпсиир буоллахха 2014 сыллаахха Чурапчы чулуута Петр Старостин кыайбыта онтон 2015 сыллаахха Нам Боотура Алексей Кутуков кыайан турар Дыгын Ньютон онтон дьэ аны 2016 сылтан Егор Филиппов кэмэ кэлбитэ. Егор Филиппов 2016-2017 сыллардаахха чемпион үрдүк аатын сүкпүтэ. Эрэ Иннокентий Макаров тылын истэбит. Күрэхтэһиини бу иилээн-саҕалаан ыыта сылдьар бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа комментатора Дьулустаан Захаров. Түгэнинэн туһанан Саха сирин олохтоохторун барыгытын үрүҥ тунах ыһыаҕынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бүгүн ньууларын Бары алта ситиилээх төгүллээх буолун, кыайыылаах. сайдыылаах буолун, доруобай буолун диэн баҕа санаабын этэбин. Дьон-сэргэ Николай буруйдан айхаллаан көстөр. Николай Дьяконов дьэ өр сылларга тэҥнээҕин булбат этэ бу күрэххэ. Өссө биир тыыннаах номох Уйбаан Баҕа хоту. Хэти төгүллээх. Тэнийэллэр этэҥҥэ. Онтон түһүлгэ көрдөрүү билигин күрэхтэһиибит өттө үс көрүҥэ бар. Онтон билигин түмүк таһаарар эрдэ дьиибэ. Уйбаан былырыын бэйэн эмиэ манна кэлэн кыттыыны ылбытын быйылтон кадар уонна кыттар туохтар баалар да анаала. Кыттыаххын баҕарар эбиккин дуу туох эбит дуу? Былырыыҥҥы кыттыы, бу төннөн кэлэн кыттыы, ол сайынан бу инники сыал-сорук туруоруллан кыттыы буолбута. Онтон билигин буолла баҕа суох. Барыта барыта туолан, таһынан баран турар. Онон уота бар бу куурахтыах Бу күрэхтэһиигэ үчүгэйдик кытталларыгар баҕарабын. Это бу манна саҥардахха кырдьык саҥан хойут кэлэр мин эмиэ бастаан соһуйбутум. Дьэ, дохсун тустарынан биһиги легендаларбытыгар. Дьэ, иһиттигит бу аатырбыт бу спортсменнар санааларын ол курдуктан Уйбаан Бүлүүскэй мин кыылым оругум туолбута аһары барда диир. Онон кыттар санаам билигин сүттэ диир. Ол онтон билигин кини хин бир үлэлии сылдьар, үлэлии хамсыы сылдьар билигин уолаттары бэлэмниир. Ол курдук Егор Филиппов кини итиллээччитэ буолар, Алексей Козлов, бу Байбал Друзьянов, Николай Матаннанов, киниэхэ дьарыктаналлар Боотур спортивнай клубка бу футболкаларын көрөҕүт иһи бу Павел Друзьянов уонна Николай Матаннанов бу Уйбаан Бүллүүпскэй итиллээччилэрэ буолаллар. Билигин многоборьеҕа кини элбэх дьону мунньан бу үөрэтэ сылдьар бэйэтин опытун, маастарыстыбатын билигин тиэрдэр эдэр көлүөнэҕэ. Онон хайҕабыллаах дьыала. Дьэрэ билигин тэҥ очколаах, 14 очколаах Павел Друзьянов уонна Николай Матаннана билигин ыталлар. Она дьэрэ бастакы сыһыаҕа дылы. Дьэрэ Павел Друзьянов ытар Николай Матаннанов. Дьэ бастакы хыспыт хотторууга. Оу, Николай Матаннанов сыһатта. Дьэ, иккиэн сыһыаттылар. Павел Друзьянов уонна Николай Матаннанов. Николай Матаннанов Тааттаттан сылдьар. Ушуга бу норуоттар икки турнир кыайыылааҕа Кытайга буолбут бодибилдинга республика чемпионата. Бу Павел Друзьянов кини оҕо сылдьан футболунан, волейболунан дьарыктанар эбит буоллаҕына, билин оскуоланы бүтэрэн баран тимирдээбит, онтон бу монокоборинан дьарыктаммыта аҕыс ый буолла. Оу, Друзьянов тапта. Оу, Николай Матана эмиэ тапта. Иккиэн утуу таптылар. Дьэ, ким да бэриммэт. Өссө биирдэ талла. Дьэ, билигин аны куһу талла. Николай Матаннанов. Николай Матаннанов дьэ быйыл оттон эмиэ бу Элбэх киһи бэлиэтииринэн кини күүскэ эбиллибит дииллэр. Онон бу Дыгын оонньуутугар кини үс иһигэр киирэргэ дьэ туох баар кыаҕа барта баар дииллэр. Николай Матаннановы көрүөхпүт. О, Друзьянов тапта. Матаннанов таппата. Онон дьэ Павел Друзьянов алтыс место буолла. Байбал Друзьянов. Кини Чурапчы улууһун Сылан нэһилиэгиттэн төрүттээх. Эрэ, Павел Друзьянов бэккэ ытта иккитэ да тапта билигин. Иккитэ табан дьэ, Матананова баһыйда. Матананов биирдэ табан баран ити иккис ытыытыгар, үһүс ытыытыгар сыһа таҥнайан дьэ Павел Друзьяновка хоттордо. Онно эһэттис миэстэ буолла. Онон бу Ох саа, ох саанан ытыы көрүҥэр бастакы миэстэни эрэллээхтик Антон Тойтонов бастаата. Чодон очкону ылла. Биирдэ да ыспата Антон Тойтонов Намбаатора. Иккис миэстэни Егор Филиппов ылла. Хүрбэтиот очколаах. Уонна үһүс миэстэни Борис Движков Хүрбэккэ очколаах. Дьэ билигин түөттүш Николай Дьяконов кэллэ. Награда туттардылар. Награда. Памятная медаль. Оннук була иһи курдук улуу дьону тон хыл айы тутуруктаахта була. Улуу дьону. Ону дьэ билигин тон Егор Филиппов Егор Филиппов дьэ үһүс төгүлүн кыайар эбит дуу, онтон Егор Филиппов дьэ оттон иһи кэккэҕэ киириэ буолла. Билигин кыайар кыайар түгэннээх буоллаҕына, холобура үстэ хобуруччу кыайбыт киһи Иннокентий Макаров баар, Николай Дьяконов, Уйбаан Бүллүүпскэй. Үстэ хобуруччу кыайар диэн оттон Дьэ, кырдьык улахан кыахтаах киһи, күүстээх киһи дьэ ситиһиини дабайар. Онон дьэ билигин Егор Филиппов Егор Филиппов ото бээтигэр үрдэ ачы заявка оҥоһунна. Оннук. Так, билигин бу хасыһыбыт дьаһалларый? Билигин бу ахс так. Он биирис, онус. Оннук буолар. Тоҕо диэтэр бары түөрт очколаахтар. Старостин түөрт очколаах, Айсен Батуев түөрт очколаах, Алексей Иванов түөрт очколаах. Онон ити онус, он биирис, он иккис миэстэни былдьаһаллар. Тохсус миэстэ ким? Тоҕо? Владимир Федоров бүтэһик буоллаҕа дии. Аны бу тохсус, онус миэстэни былдьаһаллар. Ярата биһиги бу быһа биэрибит спонсордарыгар махтанабыт. Ол курдук Донна С маҕаһыыҥҥа сэттэ тутуу компанияҕа Туймаада нефть акционернай обществоҕа Дьокуускай куорат аэропордугар Утум плюс компанияҕа ДСК акционернай обществоҕа уонна Family Clinic медицина киинигэр махтанабыт. Кинилэр баар буолан биһиги бу быһа эфири эйиэхэ көрдөрө олоробут. Эрэ Алексей Иванов биһигини иитиэр. Биһэ бүрү, оу, сыһыатан бистэ. Айсен Батуев. Оу, аллараан түһэрдэ. Дьэ, билигин Петр Старостин тапта даҕаны. Тохсус буолар да? Петр Старосин маарын бастакы сериятыгар киирэригэр барытын үөһэннэн ыппыта. Ити аата Оо, хамнаан хаалбыта дуу? Дьэрэ, Петр Старостин. Оо, эмиэ сыыһа барда. Үһүөн таппатылар. Аны андыны уураллар. Дьэрэ. Перестрелка кыратыттан тииҥтэн хаалаатылар дии. Инна. Быраабылата Дьэ манна таппыт киһи кыайара булу. Таманы таппыт киһи кыайара булу. Тоҕо диэтэртэн. Бартын кэриэтэ хыстылар. Биддитер таппыт дьоннор бу. Алтататан хеттете там булла. Хеттете бидде таптылар. Онон дьэ ким бастан табар эбит Оо, эмиэ сыһатта. Дьэ шанс. Батуевка. Батуевка шанс буолла. Тей! Тапта. Тапта хуллар бата гынан баран Таһаарда. Таһаарда. Онон ааҕаллар. Япон мостан таһаардылар. Таһаарда онно Айсен Батуев дьэ. Бэргэн Старостин сыһар түгэнигэр Батуев тохсус буолар. Дьэ Петр Старостин. Наадалаах очкону быдьаһа дьэ бу. Билигин онус 11 буолар түгэнигэр эмиэ тэбилэн халын сөп ыраах. Дьэ бу оҕо тыытар хаама главное тииҥи үчүгдүк табыахха наада эбит. Оннук. Качествоннан бастыыр гына. Эрэ настрой настройдуур. Кэтик настрой ыһыллыы буолаах дии. Нар үөһэнэн бара турар. Хамнатам испиттэр баалах. Ами үөһэнэн, олох үөһэнэн барда дии. Олох үөһэнэн барда. Вообще Ити Оноҕоһо туоҕара баалаах, токуруйбут туҕайдах. Ити ыыттаҕына куһаамаатык тыаһыыр дии. Куһаама тыас иһиллэр. Оноҕоһо токуруйбут баалаах. Э, Батуев тохсус буолла да? Тохсус буолла. Куһаҕана ох. Эһин бэттэх бу. Эһин бэттэх. 12 буолла. Эбрин Старосиннах Иванов. Хайлар таппыт билигин онус миэстэ. Кубогы таллар Алексей Иванов, Петр Онус миэстэни быдьаһа сылдаллар. Биир таппыттара ох сааҕа онус миэстэ буолла. Күрэхтэһээччибит ахсаана 12 эрэ, ол иһин хас биирдии очко бартын быһааран сөп. О, тапта! Старосинын тапта. Тапта, дьэ. Тапта, онус, онус место буолла. Старосин онус. Онус буолла. Алексей Иванов 11-ис, уонна Владимир Федоров 12-ис. Нул очколаах. Владимир Федоров. Петр Старосин онус. Бастакы место Антон Тойтонов, иккис Егор Филиппов, үс Борис Сдвижков буолла. Онно. Төрдүс Айсен Семенов, бэһис Иннокентий Колесов, алтыс Николай Матаннанов, сэттис Павел Друзьянов, ахсыс Артем Вороданян, тохсус Айсен Батуев, онус Петр Старостин, 11 Алексей Иванов уонна бүтэһик миэстэ Владимир Федоров. Дьиҥинэн, Егор Филиппов Николай Матаннанов кыһын үрдээх үчүгэй шанс биэрэ дии. Онно. Сыыһа. Ону кыайан туһамматылар. Оннук аха. Холобура Матаннановы манна олох барытын бастакы сериятын үчүгэй баада хаҕалаабыт. Онтон да сыыһан сыыһан ити хаалаабыт. Алта түөрт. Түөрт алта түөрт алта. Уонна биир тугун таппыта буолла. Тиигин таппыта буолла. Көрүҥ аайы кырдьык уһулуччу көрдөрүүлэр бааллар. Бэҕэһээ Владимир Федоров биир да очкону биэрбэккэ икки нулга кыайбыта. Онтон бу, бу көрүҥҥэ онтон тутум эргииригэр 66 да эргиэн рекорд олохтообута. Барыта уһулуччу көрдөрүүлэр дии. Онтон бу ыстаныыга атах оонньуутугар Егор Филиппов биирдэ эрэ ыстанан дии биир попытканан олох барыларын ырааҕынан хаалларда хаста метринэн. Онтон аны бүгүн оҕону ытыыга Антон Тойтонов биирдэ да ыспата. Ханан көрүн биирдэ да ыспата. Тииҥи да тапта, андыны да тапта, куобаҕы да тапта. Онон алтататан бу чодон үчкүн хомуйда. Онон Антон Антонов дьэ үчүгэй бэлэмнээн көрдөрдө. Намбаатора бастакы миэстэҕэ эрэллээхтик таҕыста. Уонна иккис миэстэҕэ Егор Филиппов. Егор Филиппов Хүрбэтиэт школаах уонна Хүрбэккэ школаах Борис Движков Амма. Так, дьэне сүүрүү да? Билигин сүүрүү. Билигин хас көрүҥ аайы, хас көрүҥ аайы бирис оонньонуоҕа хас көрүҥ аайы билигин манна кыргыттар хаама сылдьаннар кыргыттар хаама сылдьаннар бу купоннары атылыыллар уонна оттон хас көрүҥ аайы бу автомат сааны уонна Nissan Almera оонньотоллор. Онон күндү көрөөччүлэр үс хотуҥҥа сылдьар ыалдьааччылар кыргыттартан ол купоннары атылыһыаххытын сөп. Эһиэхэ онно программка бэриллиэҕэ. Уонна Nissan Almera эбэтэр саа үйүөххүн сөп. Бастаатын Дебоханна дьарыктанаҕыный, оннуттан ким саалтатынан осаҕа эрчиллэһэ дьааны? Биһиэхэ. Хамаҕатта Хамаҕатта нэһилиэгэр Дмитрий Дандаевич диэн окко тренер баар. Ол киниэхэ дьарыктанабын. Дансараев Дмитрий Дандаевич Бүрээтэттэн кэлэн эрэр. Онтон бу Дыгын оонньууларын көрө олорооччуларга тугу баҕарар этэй? Эйиэхэ күүс-көмө ыһытаан-хаһытаан биэрэллэрэ төһө эрэл кыымын биэрэри? Ынырык ынырык була. Оһуобай. Это хас биирдии киси, хас биирдии көрүҥүттэн бары бары ото дьоллонон үөрэн-көтөн үчүгэй баадык атаарыахайын. Эһинитер Антон Тойтонов! Антон Тойтонов. Дьэ, уһулуччу көрдөрүүнү дьэ көрдөрдө биһиэхэ алта ытыыттан барытын, 100% барытын тапта, онно дьонун очкону хомуйан эрэллээхтик бастаата. Билигин сүүрүү. Барытын төттө, соҕуруччу тардыахпыт диэн буолла. Оннотон барабааны аҕалалларыгар, ыраах аҕалалларыгар хос-хос барар кэлиигэ арый даҕаны табыгаһа суох диэн буклет кыайыытын Дыгын оонньууларын кэнниттэн барытын быһаарыахпыт. Түөрт көрүҥ кэнниттэн эрдэхтик Бочкачкова Егор Филиппов, Хаҥалас Соловьев бастаан иһэр, иккис миэстэҕэ Николай Матаннанов, уон очколаах, үһүс миэстэҕэ 19 очколаах Айсен Ботуев. Олус үчүгүйдүк киирсээччилэр төрдүс миэстэҕэ 24 очколаах Айсен Семенов, бэһис миэстэҕэ 24 очколаах Артем Вартанян. Алтыс миэстэҕэ сүүрдэмиэс очколаах Борис Мешков. Билигин миэхэ кэпсииргэ көмөлөһүө Дыгын Ньютон үс төгүллээх кыайыылааҕа Иннокентий Макаров. Кэрэ, Иннокентий. Иннокентий, бу охса ытыыта түмүктэннэ, туох ханадар? Ити күнүнэ. Үөскээтилэр. Охса туга сыала уларыйбыта, куобах, туох кус тииҥ буолбута. Ити элбэҕи охсон таһаарды быһыылаах. Мин көрөн олордохпуна. Биһиэхэ бу уопсай түмүгү көрдөрөллөр. Ол курдук дьэ Антон Тойтонов эрэллээхтик бастаата Чудоночконалаан Егор Филиппов иккис, Борис Движков үһүс миэстэ буолла Хүлбэткэ школаах. Оннук туох Вот эти ох качествота фирметиттен тутулуктаах буолла дии. От төһө крутой фирмени да оччонон табыган буолар быһыылаах. Улахан ити Ямахалар иҥин көрдөхпүнэ Ямахалар иҥин бааллар хыналаах баайа Ямаханан ыта сылдьаллар ити примерно сүүсчэкэ тыһыынчалаах охтор сылдьаллар ити. Бахалар оттон ити ким Ботуйуп оттон Ботуйуп традиционныйынан ыта сылдьар оны иһин табар дии. Оттон туох буолла дии, киһи үөрэммитинэн буолла. Манна дьиннээх охчут диэн суох, уолаттар барыта самоучкалар. Уонна это бэйэлэрэ ити тренердэргэ чугаһааннар бэйэлэрэ туохтааннар көрдөөннөр специалистарга чугаһаан бэйэлэрэ силлэллэр. Ол это Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, билигин биһиги кылгас рекламнай тохтобулга барабыт, ол кэнтэ кэпсэтиибитин салгыахпыт ханна да араасыман. Группа «Утум Плюс» приглашает принять участие в долевом строительстве жилого дома по улице Петра Алексеева со сроком сдачи в конце текущего года. Квартиры с отделкой под ключ по разумным ценам. Никакого ремонта и поездок по строительным магазинам, вы просто заселяетесь и живете. Туймада нефть. Уверенность на северных дорогах. Меня зовут Ариан. Самое ценное в этой жизни я доверяю только многопрофильному медицинскому центру Family Clinic, где работают лучшие специалисты. Доверив свое здоровье Family Clinic, я могу быть уверен в будущем своих любимых. На старт! Внимание! Новый дом по улице Лермонтова напротив стадиона Туймада. Квартира от застройщика АО ДСК в центре Якутска. Продажи стартовали. Торопитесь! Аэропорт Якутск. Небо начинается с земли. Я Егор Филиппов, участник игр Дугина. Выбрал надежного партнера и доверил им строительство своего дома. Закажи свой дом в СК «Север». Строительство загородного дома под ключ, бурение и установка свай, бетонные и сварочные работы. Работаем по ипотеке, материнскому капиталу и бартеру. Доверяйте свой дом профессионалам. Строительная компания СК «Север». Ваш дом, ваша крепость и ваш достаток. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги үс хатыҥтан бүгүн оонньууларын күрэҕиттэн быһа биириини көрө олороҕут. Микрофоҥҥа редактор Николай Бестинов уонна миэхэ көмөлөһө олорор. Бүгүн оонньууларын үс төгүллээх кыайыылааҕа Иннокентий Макаров. Төгүнүнэ. Дьэ, билигин өссө үс көрүҥ хаалла. Үс көрүҥ хаалла, ол курдук сүүрүү, хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтэ. Бүгүн бу халлаан туран биэрдэ, онон бу көрөөччү даҕаны бу трибуна толору. Уонна дьон санаата кэлэн оҕо-уруу мустубута үрдэ үчүгэй көрөргө. Оҕо бүттэ билигин хапсаҕай буолар. Дьэ, кыайыылаах, уопсай түмүккэ кыайыылаах Nissan Terrano диэн мөлүйүөн 200 суумалаах массыынаны сүүйүөҕэ, ылыаҕа, кыайыаҕа. Онтон иккис миэстэ квадроцикл, үһүс миэстэ мотоцикл. Наһаа үчүгэй бириис. Манна олох үчүгэй баа бириистэри туруорбуттар. Табы бириистэр бириис туһа туспа дигинэн бу тыһын 4-5 сыл барыахтара буолуо. Уонна холобур туох буола кыайбытын аатын хуолун үйэлэр тухары бара туруо. Бастакы миэстэлэрилэрти ылбыта. Амма Чаҕылхай уола иккис миэстэҕэ Артем Варданян тахсар. Үһүскэ Петр Старицын суолчу кэлбитэ. Төрдүс миэстэҕэ Егор Филиппов. Онон дьэ билигин уолаттар хата сүүрэллэрин көрүөхпүт. Дьэ билигин сүүрүү. Билигин сүүрүү буолар эбит. Хапсаҕай дииллэр. Бу хапсаҕай сүүрүү кэнниттэн буолар. Сүүрүү кэнниттэн. Дьэ билигин отон былыргылыы туох кыһыа кэрэтии диэн дьэ кыһыа кэрэтии билигин Венера Кожеваткина сүүрүөҕэ ону эккирэтиэхтэрэ уолаттар Венера Кожеваткина Кожеваткина нучалыы Арсланилаевпыта нучалыы гына кэртэллэр да билигин саха эрин хас да күллээх кыайыылааҕа буолар 400 онно 800 көһүүрэ. Ята көрүөхпүт. Хайда хителлер да охто. Республика чемпионун хиппеттэрэ буолуо. Оны кини туохтаах буол, форалаах үрэр. Оннук буолла. Арин тие турар буолуо. Олорыттан. Оннук эбит. Дэ Хаха кыга көстүбэтэх буолла Туох сүүрүүгэ дэ манна бары тэҥҥэ сүүрдэхтэринэ хайдах сүүрүөххэ нааданы? Бастакынан дуу кэннигин эн санааҕа хайдаҕай? Үтүрүһэллэрэ эргииргэ эргиирдэрэ эргииргэ үтүрүспэттэрэ буолар бастакы старка сүөдэ түстэхтэринэ та үтүрүһэн охтубакка бардахтарына трамбаламакка кэлдэхтэринэ ол дьэ Онно тактика эмиэ элбэҕи быһаарар буолаа дии оннук баа Тактика Манна билигин холобур дии тойтоно трамбалаах сылдьар старостин трамбалаах сылдьар Хаамай бастыҥ көрдөрүүлээхтэрэ Петр Старостин буолар. Дьэ, бу көрүҥҥэ бары даҕаны үчүгэй кудуктар. Бары даҕаны оттон ким даҕаны 100 киилэлээх киһи суох, бары даҕаны аҕыһон тоҕуһон киилэлээх уолаттар. Онон дьэ Сүүрүүгэ Тиматаннанов уонна Филиппов Филиппов киселлер олоо. Оны те кыры отыр же бу Ото ким бар дии аны? Крайанна Петр Старостин бар. Петр Старостин травмалаах же болдун. Олор онтон кини испиһэ булла хүрү. Варданян үшөдө жүрөр. Төс үшөдө калач. Бара табистен болаттар. Берги бит төс гайба пылабыта. 400 метр диэн гынан баран де көрдөх ан билерим болот. Ата төс гайба. Бидер келди бит. Бидер келди. Төс гайба. Бу 300 метр было. Де билген бу метр баарылах түһүмэх яманна Бары барытан тебистен келелер улуну хас хас бидди метр бартын баар я де. Хас бидди хөкүндө. Сүүрү отон багар үс үс эргире бите болда демне көстүөтө. Жонтон болан бир бир эргиден кыра маны маны кыхта болотарга. Бир эргир 400 метр кып кыра онан де хас бидди сыга тутту, хас бидди де сөкүндө бартын баарынча. Демнен болен шөй шөйдүк тактикалаан хүддахтерне. Отыр турмутур да мария өрө күрө мантыралла. Бары даганы же. Быгылара таалара да. Олус үчүгэй, олох. Көрөргө ки хара калтырыяр. Онну. Дер олус интерехне ким кыйырынтын, ким дадан О, фальстар болду. Фальстар ким урутата? Урутата. Олох бары кыяктырын багаралар, бары урут токтырын багаралар, анан же тулуй батылар. Инен аштам шветтерин фальстарка. Олимпиада фальстарта Оннуга. устам елер. Устам елер. Ол хинде маннан нук бадах була, маннаттан. Маннаттан тох була. Они они күлү. Yürü көтө бол. Yürü көтө. Дере. Дере. Улаттар. Эми О, фальстар. Олох бары бары фальстар тырлы. Стартер кими? Эй, Степан, Степан, Степан Лин. Степан Лин там только спринтер де, спринтер. Пәтә, мына республика рекорд ноқту деп. Олох бислет. Ход бислеттәни бит. О, бадлы! Улаттар, дере! Дере. Бәккә хүреләрләр. Аня, Дере, Егор Филиппов иккис месте. Сылдар. Када друзьяны бара калды. Дере, друзьяны иники даста, олох. Друзьяны бу король король хет бол дип. Я король хет бол кадда бу мин дойду та халантан жиру. Тая да, олох эрен лахты хүреләр. Филиппов Филиппов чугатта. Друзьяны да. Чурапчы ола, чурапчы сыланты хәҗәр. Байбал друзьяна. Дере да. Эрен лахты бастан ер. Себидер келер. Себидер келер. Кая, Егор Филиппов иники даста. Матаннан баранар, дере. О, хада. Фиништер о кыл кыл чертады. А, онны А, хада, чакы жигит бакы. А чө төшүчтен такы бит. Онны битте. Дере. Кая, Егор Филиппов мына бастатадан улахан заявканы орат, же. Матаннан бүйрелер, дере да. Оу, де. Егор Филиппов бастыкы, матаннан Матаннан кис болла, издивишкоп, үхүс болла. Анны бит. Старостин онус келди. Атага атага. Атага hem bir bildirer де. Атага билдирер бит. Атага билдирер. Егор Филиппов жа кыжык кыйыга жулурун көрдөдө. Онна жа кыжык таганы кини дегитте таланан көрдөдө. Онна да бу күрәккә, бу түйнәккә эрелләхтик бастады. Бастаты. Токтама көрөк бастады. Катылаһаннан аты хоох, манна видео катылаһаннан аты хоох, эрелләхтик бастады. Анны бит. Токтама көрөк хоох бастады. Жана Зюшкоп. Зюшкоп шейді кәлі. Бекке беден көрдөрдө Зюшкоп, эдер ол хүбе бир хастах аммачата. Онна матаннанап, матаннанап эбелдибин көрдөрдө. Хүрүгө кылмыч өсө агая метр бар олла чугаты битти. Егор Пилипов олох. Кылмычтын битеһиста. Олоронта Николай Матаннанап иккис болла. Егор Пилипов бастата. Онна Зюшкоп үс болла. Батуев хас келди. Батуевы билин көрөк бит, билин этяхтере. Бары даганы тең тең байды келдилер. Белехтән келдилер. Белехтән келдилер. Билин этяхтере, Егор Филиппов, же хыдык даганы оолуччу, оолуччу таланнах спортсмен. Битте көрүнгө хаяба мөлтән бебете. Бар бар тыгар. Бар тыгар же үчүгэйдик кытынна. Онно билигин хапсаҕай хаалла. Бу бэйэтин көрүҥнэрэ. Билигин кыра ньылан биэрэллэр. Хапсаҕай онно таас. Онно хапсаҕайга да улаханнык эбиллибитэ. Кэнники кэмҥэ Егор Пилиппов уонна тааска даҕаны олус үчүгэйдик кыттар. Онон дьэ элбэх киһи сабаҕалааһына туолан эрэр. Элбэх киһи сабаҕалааһына бары элбэх киһи бэҕэһээ элбэх киһиттэн ыйыппыппыт бары Егор Пилиппов дииллэр. Биир санаанан бары Егор Пилиппов иһин бир кыайар. Бу кини кэмэ билин сылдьар диэн. Кини кэмэ урут булана бу холобура эн кэм эн кэми кэлэ сылдьыбыта урут дии. Иннокентий кэмэ кэлэ сылдьыбыта, уонна Уйбаан Бүлүүскэй кэмэ кэлэ сылдьыбыта, Николай Дьяконов кэмэ кэлэ сылдьыбыта. Онтон дьэ билигин хаҥа хаҥа аат Бу 2016 сыллаахха күөрэйбит аат билигин даҕаны хандааран умайа сылдьар. Ол курдук Егор Пилиппов инники күөҥҥэ сылдьар, сылдьыбытын курдук сылдьар. Кырдьык бу Дьэрэ билигин түмүгү этиэхтэрэ. Дьэрэ манна быһааса тураллар. Финишке киирэллэр тэҥҥэ киирбиттэрэ да. Дьэ, манна быһааса тураллар тугу эрэ. Дьэ, билигин баарыахтара. Мантан көрүүгэ Филиппе бастаабы курдук этэ. Бастаабы курдук. Манна сорохтор матаннанап кыайда дииллэр. Билин көрүөхпүт хатылаһаны. Матаннанап хайа түгэҥҥэ кыайбыта эбитэ буолла. Көрүөххэ Билин бу эргииргэ Ох, ити линияны Э, иккис линия баар эппит. Өссө bir линия баар эбит. Эс хайда хайда. Ити турар эбит дии, булаах. Да ол кыһыл линия били тугуй да ол чаны ол провода хаппыт кыһыл таҥастара да. Атын линия эбит. Ити резиновай туора таҥас эбит эпти. Булаах турар эбит дииннэ. Оны өйдөөбөтөхтөр. Өйдөөбөтөхтөр. Оны Егор Филиппов тохтон хаалла дии, кыйдым диэн. Кожевакин хатаһака бите. Ну көрбөккө Кожевакин хака кыһабит. Тебет, тебет, тебет. Сөйбүт. Дьэ, онон матананан бастаан таҕыста. Аны туран, дьэ, спорный ол кыһыл быһааран сиэхтээхтэр этэ буолла. Венера Кожеваткина бириис туттардылар. Дьэ, аны барыта букуллар. Барыта букуллар. Тоҕо диэтэр, элбэх киһи бар тохтон хааллар. Бары кэриэтэ тохтоон. Судьуйство ханна Судьуйство тоҕо быһааран эппит. Ол эриини, кыһыл эриинин туох Көрүөххэ бу. Көр, бу кинилэр кыһыл линияны кинилэр финиш диэн санаатылар ол ити кабели кабели быылаабыт ити таҥас дии онтон булана бары тохтоотулар тоҕо кыһылыйда тоҕо эппэттэрийэтэ одьуола Ону булана бары көр, бары тохтон хааллылар, уонна хааман кэллилэр финишка. Ол ата кыйылаахтар барыта уларыйан хааллылар билигин. Дьара миэстэ барыта уларыйан хаалла. Билин миэстэ барыта уларыйда, аны билигин булана иккистээх хүрдүбэккэ эппэ. Хорохтор ол онно тиийбэтилэр дааны финишка. Киирбэтилэр даҕаны. Холобура, Варданян холобура линияҕа... О, маннык ыныхайын эптэ. Мин худьяларга тэбин. Ол кыһыл линиянан ылыхайын билигин. Онну булуон наада. Отон худьяйствоға билин тиэрдиэххэ наада эптэ. Ол кыһыл линиянан ылыхайын диэн эптэ. Бары кыһыл линияны көрөннөр хүрбүттэр. Бу хаама дьаллар ди көр. Оны хорохтор тиийбэтилэр даҕаны финишка. О, билин главный худьяны ыҥыран ылан этиэххэ буолла. Оннук оннугунан оннук ыллахха биирдэрэ дьэ дьиҥнээх күүстэрэ биллэр буолла. Бу борон хахан өйдүө көрөөччүн өйдүө Төһөлөөх өр бэлэмнэм биир сыл быһа бэлэмнэммиттэрин туохха баран хаалар, халтайга баран хаалар инник быһаардахтарына. 12 келерден Иннокентий Миронов. Бу көрүн. Иннокентий Макаров худиларга барда, баасса. Дьэ, бу кэннитин көрө сылдьар, барытын бу финишка кэллим диэн олус эрэллээх сылдьар Егор Филиппов уонна бу кыһыл кини кыһыл линияны хараҕар баайылла сылдьар. Үүрэн иһэр киһи холобура көрбөт. Бу финиш диэн аата кини. Онтон ити кабель канал көмүллэһэтэр иннэ. Онно тохтон хаалла. Онно Николай Матаналов эрэ билэһэддэр финиш ханна баарын ити былааҕы аһарда. Бу көрөҥ биһин. Бары тохтон хааллылар. Линияны аһардыбыт диэн тохтон хааллылар уонна бу аа-дьуо кэллилэр. Бу холобура Варданян хаалан хаалла дии. Хаалан хаалла уонна кинини бары элбэх киһи иттилэр. Варданяны кэнниттэн анньаллар. Финиш ити баар диэбит курдук. Бары бу тохтон хааллылар. Хозяйствоҕа старт бэриллиэнньэни уолтага барылар эппиттэр эбит. Ол кыһыл былаах баар диэн. Кыһыл былаах. Аны кини болҕойон истибэтэхтэр. Болҕойон истибэтэхтэр эбит. Ол бары кыһыл илиинини туоруу үөрэнэн хааллахтара диэбит. Ата кыһыл былаах турар да турар ол. Аны коммунистар аалан ыйаа былаахтары диэн аахайбатахтар. Иннокентий Колесов, Айсен Батуев, Артем Варданян, Алексей Иванов, Антон Цитинов, Егор Филиппов. Павел Друзьянов, Николай Матананов уонна Айсен Семенов, Петр Старостин киирсиэхтэрэ. Дьэ билигин быһаарыахтара, судьуйалары кэтэһэбит, туох диэн быһааралларын. Буккур буо тахсар буолла. Буккур буо тахсар буолла. Бутуйан биспиттэринэ фиништарын. Кыһыл линияны Дыгыҥҥа хаан да маннык буолбатаҕа. Дьэрэ, өссө төгүл биһиги спонсордарбытын санатабыт. Быһа биэрии генеральнай спонсордара Саха, Сахабыт сирин бастыҥ тэрилтэлэрэ, ол курдук Донна Ыс, таҥас маҕаһыына, Сэттэ, тутуу хампаанньа, Туймада нефть, акционернай общество, Дьокуускай куорат аэропорда, Утум плюс хампаанньа, ДСК акционернай общество уонна Family Clinic медицина киинэ. Барҕа махтал биһиги спонсордарбытыгар, кинилэр баар буолан биһиги эһиэхэ бу быһа эфиринэн дыган оонньууларын көрдөрө кэпсии олоробут. Дьэ, Николай Матаннанаптуу, Егор Филипповтуу хайалара кыайар дьэ, хайаларга кыайыыны биэрэллэрий? Дьэ, билин көрүөхпүт, судьуйалар быһаарыахтара. Ол өрөттөн улаханы былаһынньын олорпата буолуо ити. Бастакы киирии Друзьянов лидердээн кэлбитэ. Друзьянов бастаан испитэ дии. Бастаан испитэ, оны наһаа түгэнник хахалаата буолаах. Оны кэнники быстан қалды. Скоростной выносливость тиийбэтэ. Тыына тиийбэтэ, оннуттан. Манна судьуйалар өссө төгүл тоһоҕолоон эттилэр. Тоҕо диэтэр бу сүүрүү иннинэ барыларыгар эппиттэр. Былаахха дылы сүүрүөҕэ диэн. Спортсменнар бары истибиттэр эбит. Онон биһи буруйбут суох диэтилэр судьуйалар. Былаахха дылы сүүрүөхтээтилэр, болҕойон истиэхтээх диэтилэр. Онон былааҕынан ылабыт диэтилэр. Миэстэни быһаарабыт диэтилэр. Онон чоно Николай Матаннанов бастаата. Николай Матаннанов бу сүүрүүгэ бастаата. Егор Пилипов иккис миэстэ буолла. Онтон кэлбиттэр буола эмиэ букур бөҕө таҕыстылар. Бары хаама сылдьыбыттара. Кыһыл линияны туран баран хааман Ким тиийбиттэр. Егор Пилипов тохтообутун көрөннөр бары эмиэ тохтоон хааллылар. Тохтоон хааллылар. Тиэтэ киирдэ. Оннук. Чэ дальше баран. Оттон халқы баран иһэбит буолла. Оннук баһар буллахтарына билигин хатылааһыны көрүөхтэрин наада. Болҕойоннор. Уже көрдүлэр то бардан быһардылар быһылаах. Билигин баһарбыттарын истиэхпит билигин. Матаннанап бастаата. Егор Филиппов иккис миэстэ диэтилэр. Борис Движков үһүс. Иннокентий Колесов төрдүс. Варданян бэһис. Айсен Батуев бэһис. Алтыс. Друзьянов сэттис. Тохсус место Айсен Семенов, онус месте Петр Старостин, 11 месте Владимир Петр, Петр Старостин, онус. 13 месте Антон Туйтонов. 11 Владимир Федоров, уонна бүтэһик место Антон Тойтонов болды, 12. Атын сүрүннээн орон оннугар туруорбуттар. Борис Движков дьэ иккиһин үһүс миэстэ буолла. Оҕону тыыга эмиэ үһүс буолбута. Үсүһүн үһүс буолла. Туох тутум эргииригэр эмиэ үһүс буолбута. Молодец уол эбит. Движков Дьэ сүүрүүнү түмүктэрин көрөбүт. Николай Матаннанов бастакы миэстэ буолла, Егор Филиппов иккис, Борис Движков үһүс, Иннокентий Колесов төрдүс, Артем Варданян бэһис, Айсен Батуев алтыс, Павел Друзьянов сэттис, Алексей Иванов ахсыс, Айсен Семенов тохсус, Петр Старостин онус, Владимир Федоров 11-ис, Антон Тойтонов 12-ис миэстэ буоллулар. Сүүрүү түмүгүнэн Движков, Движков үһүс төгүлүн үһүс, үһүс буолла. Дьэ, онон балаһыанньата тубуста. Дэрэ, үс миэстэни Борис Движков, иккис Егор Филиппов, бастыҥы миэстэ Николай Матанананов. Эрэ кыйылаахтары пьедесталга ыҥыраллар. Оннуттан кыйылаах билигин эмиэ бириис хаайынын быһаарыаҕа. А, онно туох да? Бириис онньонор. Туох приз онньонор, да? Саа онньонор, биэс саа онньонор уонна беседка хайыҥҥы улахан СК Север компанияттан уонна сүрүн бириис бу уопсай түмүккэ кыайыылаах тугу быһаарыаҕа? Nissan Almera массыына хаайынын быһаарыаҕа. Манна биэс тимэххэ буклеттар атыланаллар, ол буклет иһигэр туохтар бааллар? Манна корешоктар бааллар. Эн ыллын да? Мин хуох ылбатаҕым. Эн ылбатын. Мин эмиэ биир ыллым. Тоон ханна баар? Мун коор хаалаабын. Баҕар хүйбүтүм булуо. Баҕар хүйбүтүм да булуо. Дьоно кэргэним баар көрөр ини. Наһаа үчүгэй биэс мээххэ буклет ылаҕын, ол буклекка хурун хурун уоххун сөп. Манна спортсменнар ааттара барыта хурулла сылдьар, ону таһынан билиэт биэрэллэр эйиэхэ. Уонна оттон биэс мээххэ саа эбэтэр массыына хүйүөххэ. Дьэ, иһигиннигитигэр кыайыылаахтар бастакы миэстэҕэ Николай Матананов Таатта, иккис миэстэҕэ Егор Филиппов, уонна үһүс миэстэҕэ Борис Движков, Күбэбиир хаастах Аммаччата. Матаннанап дьэ болҕомтолоох буолан бастаатаҕа дии. Судьуйалар эппиттэрин болҕомтолоохтук истэн, бу флажокка хүүрэҕиттэн болҕойон истэн бастаата. Онтон Егор Филиппов билбэккэ тохтон хаалла, эрэллээхтик кыайан иһэн. Эрэ кыйылаахха мүһэ туттараллар. Көрөөччү биллэ турар, көрөөччү биллэ турар. Миэстэ тиийбэт буолла. Арахаат түгэр ол миэстэ баар эбит. Илин өттө туолбут, ортото туолбут, барыта туолбут. Ону не киирэн олорооччулар бааллар. Чэ, примерно До конца чүйдүк үлэлэммин. Ортотунан 5 тыһыынча киһи баар буола. Оточе хорох уолтар эрдэ билбекелер финишы эрдэ сүүрэн тохтоотулар эһиэхэ барыгытар эппиттэрэ да бу манна финиш бар диэн. Оттон көстөр өтө мин көрбүтүм ол былаах турар дии ол иһин былаах олох бастыгы курукка кэлэн көрбүтүм иккиске харар түһүнэм истэ. Оттон бу көрөөччүлэргэр Баргытар барга махтал кэлэн Олох чөл олохтоох уһун дорогой дьоллоох дьон буолу. Биһиги Николай Матананов тугун иһиттигит билигин биһиги реклама тохтобулга барабыт ханна дараатыман билигин тэбигэ болун. Группа «Утум Плюс» приглашает принять участие в долевом строительстве жилого дома по улице Петра Алексеева со сроком сдачи в конце текущего года. Квартиры с отделкой под ключ по разумным ценам. Никакого ремонта и поездок по строительным магазинам, вы просто заселяетесь и живете. Туймада нефть. Уверенность на северных дорогах. Меня зовут Ариан. Самое ценное в этой жизни я доверяю только многопрофильному медицинскому центру Family Clinic, где работают лучшие специалисты. Доверив свое здоровье Family Clinic, я могу быть уверен в будущем своих любимых. На старт! Внимание! Новый дом по улице Лермонтова напротив стадиона Туймада. Квартира от застройщика АО ДСК в центре Якутска. Продажи стартовали. Торопитесь! Аэропорт Якутск. Небо начинается с земли. Я Егор Филиппов, участник игр Дугина. Выбрал надежного партнера и доверил им строительство своего дома. Закажи свой дом в СК «Север». Строительство загородного дома под ключ, бурение и установка свай, бетонные и сварочные работы. Работаем по ипотеке, материнскому капиталу и бартеру. Доверяйте свой дом профессионалам. Строительная компания СК «Север». Ваш дом, ваша крепость и ваш достаток. Дэрэ эһиги күндүстээччилэр күндү көрөөччүлэр үс хатыҥтан Дыгын оонньууларын быһа эфирин көрө истэ олороҕут. Эһиги иннигитигэр бу сүүрүү түмүктэрэ манна судьуйалар хатылааһыны көрөн бараннар Петр Старостины уонна Айсен Семенову атастаһыннаран биэрдилэр. Онон Петр Старостин тохсус миэстэ буолла. Айсен Семенов онус миэстэ. Онотон Матаннаадап бастаата, Егор Пилиппов иккис, уонна Борис Дюшков үһүс буоллулар. Бытардан көрдөрдүлэр да? Аха, бытардан көрөн бараннар, уларыттылар миэстэлэрин астаһаннаран биэрдилэр. Сотору кэминэн манна экраҥҥа 4-5 көрүҥ түмүгүнэн уопсай балаһыанньаны көрдөрүөхпүт. Дэ билигин икки, икки көрөн хаалла. Хапсаҕай билигин хотору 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 кэминэн саҕалан онтон таас таас көтөҕүлтэ. Эдэр ыччаттарга Саха Республикатыгар сүүрбэккэ саастарыгар диэри эдэр ыччаттар ортолоругар многоборье абсолютнай кыайыылаах буолан биэс саайна буолбута. Билигин кини эр дьоннору кытта киирсээччэр уонна кини удара тахсар Владимир Федоров, Ньурба. Владимир Федоров оттон Дьэ, хапсаҕайбыт саҕаланан эрэр. Движков онно хапсаҕай ньымаларын туттан булаҕа күүстээх Дьэ эһигиннигитигэр биэс көрүҥ түмүгүнэн, биэс көрүҥ түмүгүнэн уопсай түмүк ол, ол курдук биэс көрүҥ түмүгүнэн Егор Пилиппов эрэллээхтик бастаан иһэр 14 очколаах, Николай Матаннанов 19 очколаах иккис миэстэҕэ сылдьар, үһүс миэстэҕэ хүрбэ биэс очколаах Айсен Батуев, төрдүс миэстэҕэ хүрбаҕыс очколаах Борис Движков, Амма, Артем Варданян хүрбэ тоҕус очколаах бэһис миэстэҕэ сылдьар, алтыс миэстэҕэ Айсен Семенов 33 очколаах, Антон Тойтонов 35 очколаах сэттис миэстэҕэ сылдьар, Петр Старостин 36 очколаах ахсыс миэстэҕэ, Иннокентий Колесов 36 очколаах тохсус миэстэҕэ сылдьар, Павел Друзьянов 37 очколаах онус миэстэҕэ сылдьар, Алексей Иванов чодон биир очколаах 11 миэстэ уонна 12 миэстэҕэ сылдьар Владимир Федоров чодон 7 очколаах. Ити курдук. Эрэллээхтик Егор Филиппов бастаан иһэр. Дэрэ, икки көрүн кэнниттэн биһиги кыайыылаах аатын билиэхпит. Бастакы иккис миэстэ кимнээх буолар? Иккис, үһүс. Бастакы иккис, үһүс. Сдвижков тугу испиэһэ Кини масчыт. Кини республика хэттон килэҕэ үһүс миэстэлээҕэ дии. Борис Дюшков. Оҕолорго да. Улахан дьоҥҥо. Борис Дюшков уонна Дюшков. Владимир Хэттон кило Издвижков диэн фамилия хоҕа. Борис Дюшков. Маста дыдыр фох кини оҕолорго болу. Оҕолорго улахан дьоҥҥо хоох. Мин улахан дьону билэр билэбин. Э, сөп, ошону туохха булар. Ол онтон быйыл кини улахан дьоҥҥо тугу кыйан турар? Сахаачча оонньууларын кыйан турар. Аммаҕа. Биэстэ, биэстэ эстер. Хааны сүүйбүтэ. Тэнинни кыра кыра элбэхтэр, итини многоборьелар элбэхтэр. Улуус аайы бааллар баллаа дии. Онно кини улууһун иһигэр ыытыллыбыкка холобур ахаачча аһаҕас тыылга дьиэр бастаабыт Кини туох быйыл бу тугу бүтэрдэ? Физкультурнай институту бүтэрдэ, хотугулуу-илиҥҥи Борис Дюшков хүбүбүр хастаах уонна сотору кэминэн бу күһүн армияҕа барабын булузбалы Борис Дюшков Амма Чапчылҕан диэн нэһилиэгиттэн төрүттээх Амма пригород курдук Амма кытытыа бар Онно бу турар Борис Дюшков Борис Дюшков диэн дьэ онон Амма эрэлэ Хүбэбиир хаастаах эдэркээн спортсмен буолар. Кинини утары таҕыста Владимир Федоров. Владимир Федоров үр балта хаастаах 9 киилэлээх. Борис Движков 73 киилэлээх, 17 киилэ арыттаах. Дьэ, оннотон Владимир Федоров Ньурба Маалыкайтан төрүттээх. Онно бу хапсаҕайдьыт. Ис дьыала министрин турнирыгар иккис миэстэ буолан турар улахан түһүлгэҕэ. Владимир Федоров онон дьэ кини күүстээх хапсаҕайдьыт буолар. Онно быйыл Анатолий Баишев турнирын кыайан турар. Ыччат ыһыаҕын күрэҕин эмиэ кыайан турар Владимир Федоров. Оу! Бэккэ атахтаан түһэрэн Владимир Федоров бастакы кыайыытын сурунна. Уһаппата сини уһаппакка кыайтылар. Оннотон хаппастаах бады кыайда. Олох холкутук кыайда. Уһаатаҕына быччыны күрэ кини мөттүөн. Түргэн түргэнник кыайталаан баран. Көрөбүт хайдах курдук кырыһыбайдык кыайбытын Владимир Федоров. Хонноҕунан ылла. Уонна хонноҕунан охсон баран атахтаан баран уҥа атаҕын ылан баран дьэ тиэрэ hulларда уонна кыайыыны хурунна. Оттон 17 киилэ киилэнэн ыарахан Владимир Федоров ол эмиэ таайдаҕа дии. Күүс уоҕа өттүнэн баһыйар буолан хонноонуттан дэ хаайан баран атахтаан hulларда. Дьэ оттон билигин Айсен Батуевы көрүөхпүт. 18 саастаах бу күрэхтэһиибит саамай эдэр кыттааччыта буолар. Кини биэс көрүҥ түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ сылдьар. Онон дьэ бу көрүҥ элбэҕи быһаарар бу Оттон бу холобурча туох диэн би спорт номер один диэн аатырар көҥүл тустуубутуттан манна ыччаттар хуохтара киһини хайдара хонньутар. Биһиги тустууктарбыт, биһиги инникилээн иһэр ыччаттарбыт дыгын оонньуутун аахайбаттар дуу, кини хайдах манна киириэхтэрин сөп этэ буоллаа дии. Айсен Батуев Тренердэр игин биирдии оҕону холобур Иннокентий Колесов. Киисилэрин саҕалаатылар. Быраҕан иһэн Иннокентий Колесов үчүгэй баатык быраҕан иһэн бэйэтэ тиэрэ баран түстэ. Айкидо курдук, айкидо курдуктар айкидо приемы көрдөрдө хата. Айсен Батуев. Айсен айкидону көрдөрдө. Яра хатылааһыны көрүөх көрүөххэ наада манна. Ол бэккэ хамсанна дии. Иннокентий Колесов оҥорон истэҕинэ утары албас оҥорон тиэрэ анньан түһэрдэ. Бу үчүгэй баатык ылла Иннокентий Колесов. Илиитинэн эрийэн. Бу оҕо сылдьан тустубут уолаттар иккиэн. Бу үчүгэй баат атаҕына ылла, уонна быраҕан иһэн бэйэтэ тиэрэ баран хаалла. Утары хамсанан, дьэ, утары хамсанан Айсен Батуна бэйэтин булларда. Ыйаанын өпкө түбэриннэрэн. Онно. Бэйэтин күүһүгэр бэйэтин тардабыс. Кыра сылдьан Айсен Батуев туста сылдьыбыта, хапсаҕайдыы да сылдьыбыта. Онон онтута эмиэ таайдаҕа дии. Дьарыктан аһаттаҕа дии. Онтон кини сааһа 18 була. Оскуолаҕа дьон тустубут буолан аҕай халлаабыт тустаһаттаҕа дии. Фундамена баар дии. Балынан кыайыылаах тахсыбыта. Өссө төгүл ыҥырыллар Дьэрэ, билигин интириэһинэй киирсии Алексей Иванов. Бу спецназ ГРУ кулус балаабыт уол. Уонна 13-тэ парашютынан ыстаммыт самолеттан. Уонна Туйгун знак ылбыт. Парашютнай спортка. Онон дьэ эмэ кыахтаах уол буллай. Кыахтаах уонна кытаанах ньиэрбэлээх уол. Дьэ, оны кинини утары былырыыҥҥы Дыгын оонньууларын иккис миэстэлээҕэ, быйылгы мастардыһыга республика иккис миэстэлээҕэ Россия иккис миэстэлээҕэ Артем Варданян. Нам Боотура. Артем Варданян былырыын былырыыҥҥы күрэхтэһиини көрдөххө олус эбиллибит этэ хапсаҕайга. Хапсаҕайдыыра да үчүгэй. Онутун бэйэтэ испиэһэ мас мастардыһыта. Алексей Иванов. Алексей Иванов Үөһээ Бүлүү Далыр нэһилиэгиттэн төрүттээх, аҕыс саастаах, 73 киилэлээх. 73 киилэлээх. Оҕо сылдьан биирдэ да физкультуранан дьарыктамматах. Доруобуйатынан хааччахтанан биирдэ да дьарыктамматах. Ол эрэн бэйэтэ бу оскуола кэнниттэн бэйэтэ дьарыктанан, эбиллэн бу спецназка улус балыы барбыта. Уонна дьэ билигин кини Саха нефтегаз бытка өрөмүөн